ព្រះពុទ្ធព្រះអង្គមិនមែនជាអតិទេព្រះអង្គមិនមែនជាទេវតាប៉ុន្តែព្រះអង្គគឺជាមនុស្សដែលមានពូជពងជាជនជាតិអម្បូររបស់អារ្យ័នជាអម្បូរជាតិជាមួយនឹងពួកអ៊ីរ៉ង់ហ្នឹងឯងជាពួកអារ្យ័នអញ្ចឹងព្រះពុទ្ធជាអម្ចាស់ព្រះអង្គគឺជាមនុស្ស ម្នាក់ដែលព្រះអង្គទ្រង់បានបំពេញបណ្ដារមីរហូតដល់ទៅ25អសង្ខៃមិនសែនកាប់ហើយព្រះអង្គត្រូវបានជួបឆ្លងចូលក្រាតហ្វាយបង្គំព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមុនមានចំនួនព្រះពុទ្ធរហូតដល់ទៅ5,102,២,២,២,២អង្គស្វណ្ណភូមិមានការប្រកែកគ្នានៅខ្លះថានៅភូមិមេនៅខ្លះថានៅថៃនៅខ្លះថានៅខ្មែរអញ្ចឹងណា បាទសូមគោរពនឹងជំរាបសួរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនលោកយាយលោកតានិងប្រិមិត្តដែលកំពុងតែទស្សនានៅកម្មវិធីរាត្រីរន្ធត់ឬក៏កម្មវិធីជំនឿនិងសាសនានៅក្នុងសប្តាហ៍នេះកម្មវិធីយើងខ្ញុំបានវិលមកជួបពុកម៉ែបងប្អូនលោកយាយលោកតានិងប្រិមិត្តសាជាថ្មីម្ដងទៀតដែលមានខ្ញុំបាទសេមជំនួសនឹងខ្ញុំពីយ៉ាក៏បានវិលត្រឡប់មកជួបពុកម៉ែបងប្អូននិងលោកតាលោកយាយសាជាថ្មីផងដែរចា៎ បាទពីយ៉ាសួស្តីឆ្នាំថ្មីណាសួស្តីឆ្នាំថ្មីបងបាទឆ្នាំ2023ឃើញថាឆ្នាំនេះរៀងធូរស្បើយពីកូវីដបន្តិចហើយប៉ុន្តែប្រហែលសប្តាហ៍កន្លងទៅនេះឃើញថាប្រមុខរាជរដ្ឋាភិបាលក៏បានប្រកាសអំពាវនាវដល់ប្រជាពលរដ្ឋទាំងឲ្យអញ្ជើញទៅទទួលវ៉ាក់សាំងនៅដុសបន្តចា៎បាទដោយដែលការណែនាំយ៉ាងណាដោយដែលមានខ្លឹមសារដែលសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីលោកបានប្រកាសឲ្យ ហើយខ្ញុំក៏ត្រៀមចាក់ឲ្យលើកទី6ពីយ៉ាលើកទី6ហ្នឹងលើកទី3ចា៎អញ្ចឹងខ្ញុំនៅតែប្រហែលថ្ងៃខាងមុខទៀតនេះគឺត្រូវទៅចាក់វ៉ាក់សាំងលើកទី6ហើយបាទអញ្ចឹងយើងវិលចូលក្នុងកម្មវិធីយើងវិញពីយ៉ានៅក្នុងសប្តាហ៍នេះឃើញថាដេគ័រកន្លែងក៏ស្អាតរៀបចំឈុតឆាកថ្មីទាំងអស់បាទហើយរដូវនេះក៏ជារដូវកាលដែល គេហៅថារដូវអាពាហ៍ពិពាហ៍ណាបាទហើយថ្ងៃនេះពីយ៉ាក៏រៀបចំជាឈុតកូនក្រមុំហើយខ្ញុំក៏ជាកូនកំលោះបាទហើយក៏សូមអរគុណណាស់ដល់ស្ទូឌីយោដៃមិនមេឌៀដែលបានរៀបចំជាសម្លៀកបំពាក់យ៉ាងស្រស់ស្អាតដល់ពិធីករពិធីការនីនៅក្នុងកម្មវិធីនេះ ចាក៏សូមអរគុណទៅដល់ដៃមិនមេឌៀដែលបានរៀបចំនៅសម្លៀកបំពាក់ដល់ពិធីករពិធីការនីទាំងពីរយ៉ាងស្រស់ស្អាតចា៎ហើយ ក៏សូមជម្រាបជូនទៅដល់ទស្សនិកជនទាំងអស់ដែលមានបំណងចង់ថតព្រីវីឌីងថតមុខរោងចង់ថតតែងផ្សេងៗអាចទំនាក់ទំនងមកកាន់ដៃមិនមេឌៀបានបាទទីតាំងដោយដែលមាននៅក្នុងเพจផ្លូវការរបស់ Diamond Media នេះហើយហើយដៃមិនមេឌៀមិនមែនត្រឹមតែជាឈុតសម្លៀកបំពាក់សម្រាប់ថតនៅក្នុងស្ទូឌីយោឬក៏ខាងក្រៅស្ទូឌីយោទេយើងមានជាធីមក្រុមកាមេរ៉ាណាចា៎ លោកអ្នកចង់ជួលជាធីមកាមេរ៉ាទៅថតជាក្រុមក៏បានឬក៏ជួលទាំងស្លាយទាំងកម្មវិធីទាំងមូលហ្នឹងទៅថតនៅតាមបណ្ដារោងការឬក៏រោងបុណ្យមួយហ្នឹងក៏ទទួលបានទទួលអីចឹងដែរបាទក៏ទទួលនៅកម្មវិធីហ្នឹងដែរបាទអញ្ចឹងអរគុណណាស់អញ្ចឹងយើងវិលចូលក្នុងកម្មវិធីយើងវិញពីយ៉ានៅក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺថាយើងក៏រំភើបចិត្តរីករាយផងដែរដែលសារតែឆ្នាំថ្មី យើងរៀបចំនៅស្ទូឌីយោថ្មីហើយក៏អញ្ជើញលោកគ្រូធម្មមេណនដើម្បីចូលរួមក្នុងកម្មវិធីនេះហើយជាការប្រោះព្រំនៅកន្លែងផងដែរដោយសារតែលោកគ្រូបានសេរីមង្គលបាទលោកគ្រូនោះគាត់ជំនាញណាស់ខាងប្រុសខាងព្រំខាងសេរីសួស្តីខាងធម៌អានហ្នឹងគឺគាត់ប្រកែកណាបាទហើយក៏យើងយោងទៅតាមការសំណូមពររបស់ពុកម៉ែបងប្អូន ស្ទើរតែ100%ដែលតែងតែស្នើមកកម្មវិធីយើងឲ្យអញ្ជើញលោកគ្រូធម្មមេណននឹងមកបកស្រាយនៅកម្មវិធីពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជំនឿនិងសាសនាបាទហើយនៅក្នុងរាត្រីនេះគឺយើងមានប្រធានបទតកតងទៅនឹងព្រះពុទ្ធសាសនាតកតងទៅនឹងព្រហ្មញ្ញសាសនាហើយនឹងកម្មវិធីមួយចំនួនទៀតដែលជាការចែករំលែកផ្ទាល់ខ្លួនរបស់លោកគ្រូផងដែរប៉ុន្តែមុននឹងយើងជួបជាមួយនឹងលោកគ្រូធម្មមេណននៅក្នុងសប្តាហ៍នេះសូមជួបជាមួយនឹងម្ចាស់ឧបត្ថម្
ទឹកក្រែធម្មជាតិបាត់ទុំមកវ៉ុនកោពេញដោយសារធាតុរ៉ែសំខាន់ៗការពារសុខភាពឆ្អឹងរក្សាលំនឹងសម្ពាធឈាមនិងកម្រិតជាតិស្ករបីហាហរហូតដល់7.9%ធ្វើឲ្យសុខភាពល្អក្មេងជាងវ័យពី មានអីវ៉ាន់រាប់រយមុខដូចជាសម្លៀកបំពាក់អាមេរិការបស់ប៉ាប៉ាប្រកបដោយគុណភាពនិងតម្លៃសមរម្យចូលមើលក្នុងភេកកំងអីវ៉ាន់ចាប់ពីទីមុខឡើងហ្វ្រីដឹកជូនមក20,000ខែក្រុមបាទជម្រាបសួរលោកគ្រូបាទសូមជម្រាបសួរបាទជម្រាបសួរបាទសុខទុក្ខយ៉ាងណាដែរលោកគ្រូបាយគ្នាច្រើនខែដែរហើយបាទមិនអីទេគ្រាន់ថាយើងនឹងស្រាប់ហើយសម័យកូវីដបាទកិច្ចការនិយាយគ្រប់យ៉ាងវា มันใส่จีรุ่นได้ยังไงปัจจัยตุบใบยันหาก็ยืนเลยแต่อาจก็ประติบาลบ่ามวยระยะนี้ย่อมสังเกตเคยท่านลูกครูมีชั่วโมงบอสสำเร็จคลั่งในตามบันไดสังคม Facebook ก็โดยเฉพาะในขนมบันไดยูทูบเคยท่ากตเนียมโมลูกครูนั่งหลับใบหลับบานคลั่งเหมือนเต้นให้จีบเสร็จนั่นคือในขนมการบิธี របស់ស្ទូឌីយោដៃមិនមេឌីារាល់ការចាក់ផ្សាយនៅវីដេអូរបស់លោកគ្រូម្ដងម្ដងហ្នឹងគឺតែងតែមានប្រិយមិត្តនឹងតាមដានទស្សនាតាំងពីដើមកម្មវិធីរហូតដល់កម្មវិធីស្ដាប់ចប់ទស្សនាចប់ហើយហ្នឹងក៏នៅតែមិនទាន់អស់ចិត្តដែរតែងតែចង់ឲ្យលោកគ្រូហ្នឹងបន្តបកស្រាយបន្តបញ្យល់បន្តនៅក្នុងខ្លឹមសាររបស់លោកគ្រូណាបាទខ្ញុំចង់ដឹងពីចំណាប់អារម្មណ៍របស់លោកគ្រូខ្លះៗដែរថា លោកគ្រូមានចំណុចពិសេសយ៉ាងណាដែលធ្វើឲ្យទស្សនិកជនក៏ដូចជាប្រិយមិត្តស្ទើរតែទូទាំងប្រទេសទទួលគាំទ្រហើយនឹងលើកតម្កើងលោកគ្រូថាលោកគ្រូជាមនុស្សម្នាក់ដែលមានការយល់ដឹងខ្លាំងនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាបាទសូមអរគុណចំពោះគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គហើយក៏សូមអរគុណចំពោះបងប្អូនអ្នកទស្សនាហើយអ្នកគាំទ្រ តាមកបិតទៅខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំដែលជាអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវនេះរបៀបលក្ខណៈជាអាកាដេមីអាកាដេមីមានន័យថាយើងមានការសិក្សាតាមបែបប្រព័ន្ធសិក្សាឯកសារទាំងគម្ពីរពុទ្ធសាសនាក្តីប្របីនេះទានទៅរបស់សាយសាក្តីហរសាក្តីគឺយើងត្រូវធ្វើការសិក្សាគ្រប់ យ៉ាងមិនមែនជាការនិយាយដោយស្រមើស្រមៃមួយទៀតគឺយើងនិយាយដោយការស្រមើស្រមៃទៅការយល់សបការដឹកឃើញការបញ្ចេញបញ្ចូលទៅអានឹងវាជារឿងមួយប៉ុន្តែសម្រាប់ខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំមានទិសដៅមួយគឺអ្វីដែលយើងនិយាយគឺយើងនិយាយតាមតម្រាឯកសារក្បួនខ្នាតបែបអ្នកសិក្សាជា អាកាដេមីហើយមួយទៀតរឿងដែលយើងបានជួបប្រសពដឹកខ្លួនឯងហើយខ្ញុំក៏ធ្លាប់ជាអ្នកបានធ្វើសិភៅបានច្រើននៅក្នុងសិភៅដែលយើងបានធ្វើនឹងក្រាន់នៅក្រុមអត្តកថាមកក្រុមដីកាមកក្រុមដែលជាគោលគម្ពីរធំនៅក្នុងប្រពុទ្ធសាសនានឹង106មួយក្បាលមានន័យថា106មួយមុខហើយក្នុងមួយក្បាលខ្លះគឺ 1,666ក្រាន់តែជាគោលគម្ពីររបស់ព្រះអតកថានឹងដីកាហ្នឹងជាការរៀបចំរបស់លោកគ្រូផ្ទាល់បាទរៀបចំហើយជាអ្នកដឹកនាំធ្វើហើយនឹងអ្នកត្រួតពិនិត្យកិច្ចការងារទាំងអស់ហ្នឹងដែលឡែកក៏មានសិភៅរៀងរងប្រមាណជា 36 សម័យទេអញ្ចឹងគឺសូមឲ្យបងប្អូនពុកម៉ែដែលស្ដាប់ដែលយើងយកចិត្តទុកដាក់របៀបលក្ខណៈសិក្សាជាអាកាដេមិកដែលយើងមានប្រព័ន្ធនៃការអប់រំសិក្សាហើយម្យ៉ាងទៀតខ្ញុំធ្លាប់បានចូលរួមឆ្លើយនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់ពុទ្ធិកសមាគមប្រសងខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកនៅវេលាថ្ងៃសុក្រ ចន្លោះពីម៉ោង8យប់ដល់ម៉ោង10យប់រៀងរាល់ថ្ងៃសុក្រនៅស្រុកខ្មែរក្រាន់ដល់ដើមឆ្នាំនេះយើងផ្អាកកម្មវិធីរបស់សមាគមសិនហើយសមាគមកំពុងរៀបចំកម្មវិធីឡើងវិញនៅក្នុងនោះខ្ញុំបាន
dây ban phân vô trơn để chụp tiệm tương cả nghi chỉ mùa nâng Phật Phật Thật Sát Sá, Phật Phật Ní Rùm chỉ mùa nâng tình liêm tình loạp chân bông bốn ai chạy mơ được cơ đông phê Và rồi bọc Phật Thật Sát Mạc Công và xong khám ai xa rõn bởi đứng bán khứ Căn để trơn nâng cư chỉ ở vây đề thương trong bàn sắc xa xa chỉ được mực xong ở côn lục chùm nô để bàn xa xuống hay cái xong ở côn chụp phì giá đại chi vật xếch có xong ở côn chụp đại mình mất đi để ta anh ta bàn hình chương trong bà cạn này trong mực chỗ rùm được nông cầm một thí hay chân nam ní cư chỗ chân nam phì phòn và phải bấy chân nam sắc có hay có chi thằng ngày đồng bông để dương bàn thuộc cầm một thí các bạn chương khi nhầm bà cạn này trong chi việc không mình chân có xong chun bơ chấm phua cái nạn cướp cướp rồi bỏ đại mượn mượn đi giả cà rây từng ngót sông mình miền liệp sông mình miền chuột sông mình miền chơi sợi sú sợi này không chăm thay từ học đi vào sông học quân sa thục trong chập rắm nâng bá sa bảo lục kêu tha cà chong cong sự phơi miền rồi hồ đợt đó mùi rồi bầm mùi mốc mình men mà mốc mà rồi bầm mùi bà lên nãy bây giờ mùi rồi bầm mùi mốc cứ mình men chỉ riêng thôi mà đa thì nhóm chong đăng tha mình men được nhóm mới nhóm kết tha tu sinh được cái chốn của chong đăng đây tha ta lục kêu chong cong sự phơi rồi hồ đó từ mùi rồi bầm mùi mốc nâng chỉ cà chong cong riệp chấm đôi cụm đất bảo lục kêu to cụm đất khuôn bảo lục kêu to rồi còn lục kêu đỏ sòng khâm sa nâng chân pì pì nam bà ocon chú phụ lục chấm nô để bàn xã xú bàn thai được khôn ông về ní tam cặp vật tư mở rơi vào mùi một đấy cứ chia cầm phi Phật Phật Thật Sát Sá tăng bị đau mực mà lại mình men khi nhom chân nhẹ đi buôn chân nhẹ tơ xây đi áo vây được khi nhom bàn đỏ sòng sơ xây nâng cứ miền phẩm bàn chỉ sao sơ mục chiên anh nâng dương kết đại lại đại mình men chỉ cấm ở bờ tại cả thà đi cả sơn chủ đẹp lô chấm nô thay chơi nơi khôn ông Phật Phật Thật Sát Sá miền cô cầm phi bay sầm khăn tỷ mũi cứ bật trai bị đỏ, tỷ phí cứ ạt thạch thá, tỷ bấy cứ cầm phí đầy cả, bật trai bị đỏ cứ giờ cả châu rùm tròn cong nửa bịa na, đại Phật Phật chỉ mới cha phong tra sầm đại anh nô địa cả sai sập làm cho nam, phong niệm môn tự tam chân ở bót niệm môn tự tam thì cong để chưa bị khổ song tặng lái, lục trời sắc sai đến sâu, phí bồng riêng bộ Phật Phật đại chỉ Phật tập chân nặng đứng phong. Bằng riêng tới có tới nông nghiệp chăm đầy mọt cả hai thằng một cả bạt chăm đầy mọt thực tế cái thờ bị cả sạt chí đầy mọt để cho nên nơi đây bây giờ mà xâm phốt của ông phải nộp tiền tới bảo bàn chí bàn bay khai còn miền cài riêng chăm nộp bị bằng riêng là bộ phật nâng ai miền được biết biết thằng miền được biết bên đây thà thô na về với đặt một con về từ thô na cả đá đặt một con cả đá tới cầu ca tư chi cầm vi Phật Phật Thật Sát Sá để dừng hai thầy chi Phật vì nay giờ bảy đó Phật Sát Tăng là bảy đó nâng Phật Áp Tham bảy đó chân cù cầm vi tì mui đọc Phật Phật Thật Sát Sá cứ Phật Tài đó và cố tì pi cứ cầm vi Atakatha chi cù sạch đây Atthi Bai rứ bỏ sai sạch đây đọc bảy đó anh đứng cứ miên tăng ngầm pi rồi ngầm pi Phật Sama Samput và ông Phật Nập Biên hơi có miên tăng ngầm pi Phật Phật đại Phật ông ban phu đồng kỳ sẽ đầy nát đấy Phật ông Tesna Nập Biên chấm rơi tới vừa ở bị khâu song sắp một ban Phật ông Atthati bài đại chi Phật cần là cả Tesna rồi Phật Phật nữa đại chi Phật thẹt sang văn để ta ở Phật sang văn để ni rồi Phật Phật nữa đại chi Phật Arahant Pram rồi ông cơ lục ban chọn con chỉ mui và tai và đọt năng ấy đã hai thay chi ạt cả thá đại minh ca phần dul rập biếp về rẽ tam đồng đáp đối được nông và tai và đọt đại tuy vậy cứ chi cẩm phi đầy ca để thuê sẽ cái đấy ạt tha thì vậy từ lỡ ạt cả thá nưng ạt cả thá nưng để khi này dây thập và tai và đọt máu miên không mình tùy sập không mình tùy chứ nữa chứ miên đầy ca đã phần dul từ lỡ ạt cả thá chứ ban chi cô đại ước đọc bó cầm phí Phật Phật Thật Sát Sá để dẫn bàn thươi chùm nuôn mùi rơi phụ mùi cấp bán mùi rơi phụ mùi mốc ní cứ chứa cầm phí ạ ta cả thả đầy cả nàng ngay nhưng chân cầm phí bà trai vừa đọc năng sọc dưỡng để cầm chùm nôn bà trai vừa đọc bàn thươi hơi miến chùm nuôn mùi rơi đọc hiện nhưng chân dưỡng bàn thêm ạ ta cả thả đầy cả nàng tiết tớ miến đọc hốt đo tư mùi rơi phụ mùi hiện để dẫn bàn thươi chân cầm phí Phật Thật Sát miến cho nà mình mên miến mùi phí đuôi cầm ngất cất bỏ dương để hơi cái nét khác dương ở đại ban từ riêng Phật Sát Sá ban từ riêng Phật Tập Bát Chánh tới dương từ phương Samadhi từ từ ấy rồi nghe rồi nhai tới khác bài chuyện bài ấy khác từ chùa khác từ chi vùng ven từ gì mà coi cho đất ấy
ក៏មានដីសាដីសាអត់មានមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃការរៀនតាមបែបអាការដើមវិញអញ្ចឹងបានជាសម័យប្រពុតប្រសិនបើអ្នកបួសថ្មីចូលពុទ្ធសាសនាលោកចំណោះអ្នកយើងពិយាប្រសិនបើអ្នកបួសថ្មីត្រូវនៅក្នុងសំណាក់គ្រូយ៉ាងតិចមកជាមានបរិបត្តិឬក៏ពុទ្ធិបកយៈធម៌ទាំង35ប្រការក្នុងការអប់រំបញ្ញុលដៃគ្រូបាអាចារ្យនឹងដើម្បីកំឲ្យមានតិទ្ធិខុសឲ្យកើតទៅជាសមាតិទ្ធិប៉ុន្តែដល់ពេលសម័យបច្ចុប្បន្នអ្នកខ្លះក៏រំទៅទិញសភៅពីទីផ្សារពីប៉ុណ្ណាគីមកក្បាលពីក្បាលយកមកអានោះកើតអ្នកប្រាជ្ញកើតអ្នកចេះនឹងបកាខ្លួនឯងអ្នកនេះអ្នកនោះអានឹងគឺរៀនឲ្យមានប្រព័ន្ធសាស្ត្រត្រឹមត្រូវទេពុទ្ធសាសនា សំបីតណៈបុគ្គលដែរទៅត្រូវតែនៅក្នុងសំណាក់គ្រូបាអាចារ្យឧបជានឹងដែរអ្នកសិក្សានឹងគេហៅទៅជាអន្តេវាសិកត្រូវនៅក្នុងសំណាក់គ្រូឧបជាអាចារ្យបង្រៀនព្រៀងបដៅដែលជាពាក្យរបស់បត្រៃបិដកអតកថាដីកានោះតូចបំផុត៦ឆ្នាំទើបអាចបលែងចេញទៅឲ្យសាវជ្រះហ្នឹងឯងប៉ុន្តែយើងពេលខ្លះយើងគិតថាយើងនឹងមានគូក្បាលឯងវាឆ្លាតវាល្អអញ្ចឹងទៅយើងចាំមកគិតលុនយើង ដល់ពេលយើងមកគិតមកយើងអត់មានអតកថាដែលការពន្យល់ការនិយាយរបស់យើងក៏ខុសការនិយាយរបស់យើងក៏គេតែត្រូវទៅត្រូវទៅចឹងបានខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំឃើញថានៅពេលខ្លះយើងកើតអ្នកប្រាជ្ញទាំងអ្នកប្រាជ្ញមិនដឹងថាមកពីណាទេកើតអ្នកប្រាជ្ញដែលចេះតែដឹងនឹងចេញទៅអានសភៅតូចតាចទៅក៏ប្រកាសថាអ្នកចេះដឹងរហូតដល់កើតធម្មកថាកើតអីវែងឆ្ងាយកាន់តែច្រើនទៅទៀតរហូតដល់អ្នកខ្លះប្រកាសខ្លួនអ្នកត្រាស់ដឹងឬក៏ប្រកាសថ
ពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងសរុបមកសំណួររកចំណោសុខខ្ញុំកម្ពីដែលពួកយើងខ្ញុំបានធ្វើគឺជាកម្ពីដែលធ្វើសេចក្តីអត្ថាធិប្បាយបកស្រាយពន្យល់ក្នុងសេចក្តីរបស់បត្រៃវិរៈទាំងឯងដែលរាប់នៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាមានគោលបីទី1គឺបរិយ័តបរិយ័តគឺសំដៅលើ 3 ដកតកថាដីការនឹងឯងដែលជាពាក្យបង្រៀនរបស់ព្រះពុទ្ធទី2មានការប្រតិបត្តិគឺប្រតិបត្តិតាមពាក្យបង្រៀនរបស់ព្រះពុទ្ធតាមដំណើរថាបព្វជិតនឹងបុរឹកប្រពុតយ៉ាងម៉េចហើយបើថាកុហកនឹងប្រពុតទៅយ៉ាងម៉េចមិនកុហកនឹងទៅធ្វើដូចលោកហើយស្រាប់តែលោកនឹងមកធ្វើដូចកុហកមែនទេគឺបរិបត្តិទី3គឺការសម្រេចគុណវិសេសតាមការប្រតិបត្តិដូច្នេះគោលពុទ្ធសាសនាដែលអាចតាំងនៅបានគឺ 3នឹងដែលហៅថាបរិយ័តិសទ្ធំបរិបត្តិសទ្ធំនិងបរិវេធសទ្ធំណាដែលជាគោលសំខាន់បាទសូមអរគុណលោកជំនួយបាទបាទខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍រឿងផ្ទាល់ខ្លួនរបស់លោកគ្រូមកចំណុចទៀតខ្ញុំចង់ដឹងថាលោកគ្រូមានចំណុចពិសេសយ៉ាងណាបានជាលោកគ្រូមានការចងចាំបានច្រើនហើយជាពិសេសទៅលើមុខគម្ពីរតែម្ដងតើលោកគ្រូមានចំណុចពិសេសយ៉ាងណាអាចចែកម្លែកទៅកាន់ទស្សនិកជនតិចបាទបើនិយាយពីការសិក្សារបស់ខ្ញុំ អានេះខ្ញុំនិយាយដោយត្រង់ការដែលនៅខ្ញុំនៅពីក្មេងខ្ញុំមិនជាអ្នកចាំឬយល់អីទេពីព្រោះសំទោសដោយសារខ្ញុំកើតក្នុងតកូលមួយដែលឪពុកខ្ញុំគាត់កាចបើគាត់កាចណាឪពុកខ្ញុំគាត់កាចដល់បើគាត់កាចគាត់វាយធ្វើបាបពេកដល់វាយធ្វើបាបពេកអញ្ចឹងទៅវាដូចជាយើងវាទៅជាមនុស្សមិនដូចថាវាវិល័យលលើអារៀនក៏វាមិនចេះវាមិនបានទទួលអភិប ក៏ក្តៅអំពីគ្រួសារពីឪពុកពីម្ដាយអញ្ចឹងទៅហើយមួយទៀតដែលថាខ្ញុំឈឺតាំងពីអាយុ7ឆ្នាំទឹកចូលសួតហើយក្នុងការឈឺទឹកចូលសួតនឹងរហូតធ្វើឲ្យឪពុកម្ដាយខ្ញុំគាត់ឪពុកខ្ញុំគាត់ទៅទិញខោអាវពណ៌ខៀវសម្រាប់សិស្សសាលានឹងយើងម្ដាក់លើយើងគិតទៅពេលយើងងាប់ទៅឲ្យវាបានអាខោអាវទៅតាមខ្លួននោះណាប៉ិននេះវាមិនងាប់ឈឺរាប់ខែទៅមិនងាប់មាននៅ ទឹកចូលសួតនៅតាហកតាហកចុះតាហកឡើងរាប់ខែរហូតមានពេលខ្លះគាត់បានរៀបក្តារមឈូសអីចឹងហើយប៉ុន្តែវាអត់ងាប់ដល់ពេលចឹងក្រោយមកពុកខ្ញុំក៏នាំខ្ញុំទៅមន្ទីរពេទ្យចុកដែលជាពេទ្យនៅខាងខេត្តកំពង់ចាមហ្នឹងស្រាប់តែពេទ្យហ្នឹងក៏មិនមែនជាពេទ្យជំនាញអីដុកទ័រទេពេទ្យដែលក៏រៀនពីសម័យប៉ុលពតអីមកហ្នឹងណាគាត់បូមទឹកតាមមួយឆ្អឹងជំនីសួតខាងឆ្វេងរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺថាគាត់ចាក់ មួយថ្ងៃគាត់ចាក់ម្ដងហើយបូមយើមែនតើមិនចាក់របៀបលក្ខណៈបច្ចេកទេសពេទ្យយើងទេអញ្ចឹងធ្វើឲ្យឆ្អឹងជំនីរបស់ខ្ញុំហ្នឹងមិនដោះដាលមួយចំហៀង
bị đọt tai mũi giếng từ phơi trong bị chăng chúng tôi sống cắt lục ruột thịt nó bẹt đấy ở phục lục ruột bôm nâng tai miền ác cả chư chọc chập ấy đấy ở bẹt bôm cứ mình bẹt nó cứ bẹt bôm đấy giờ tới nó cứ tha cái bôm máy nó miền nam sập đấy chặt chụp hai bôm máu nó cứ cái đạn nâng chan cả su nơi sập chụp sập bổ đam cả su bà bôm mà đó cứ mà chan cả su hai tức nâng ạ bà dương giờ đây từ ba chan cả su nó co là liệt đấy đây xa cả đau pê miền này tập pet ngon thì ý ai chả được vậy mà nu pro hai đấy vì pro được pê để mà nu thom mà đá cá na tức vì pin suốt chứ ngon vậy vấn đề dương tức đang bị đau rồi hốt đau từ pu rồi hốt đau từ sông bay à chan cả su để kia giờ từ can chan cả su lược giờ từ giờ tức từ cọp á thì giờ đây cái đấy mà cọp bạn chả tức tới cứ ta rồi liệt đại từ tiệt chứ cái giờ cả nát trộm chứ cả đau đừng còn luôn nhưng mà đang là cả đau của mà này là hốt đau vừa nhom nắng từ khâu suốt ở mũi chùm hiền cứ ba chập bọt nick chùm rú miền suốt tầm gì hiền đây suốt khang chơi nhau miền đấy nhưng miền là suốt làng sa đàm á cứ chùm mình miền suốt thế nhưng miền là mũi chùm hiền đây chẳng rồi ông pi sao mấy nó phục chúng quật chọc chù sải hay như miền cà rạ mũi tư bạc cái chạm miền này ta chạm tăng bị chùm mà dù pi chạm chùm ai chạm bàn đường ra luôn ấy rồi sợ ngay chúng chạm được về mùi nhung từ lên chất xóa xóa bị khám đáy chúng ta chạm bật tất cả nâng chẳng cái nhung đôi chỉ miên là cả rạng mùi tha chúng ta chạm chạm tăng về dục bí chân nằm và đừng ra chỉ vật nấp bê để nhung chư dạng mấy cha cha con nó bầu dạng mấy cái điếp về thi mấy nhung mình phát lịch à đừng ra thì ngon là ở bậc nhung mình đồng bóng quạt nôm chi mà tô tơ hơi trời kì plan nơi khăn ông ạ chụp nâng dơ á hờ mà phải pram riêng mà phải pram riêng chung chạm thôi mà đo mà tì bẹt nâng miễn đam chơi chẳng mấy mấy trong nước trong cha mà kia đứng tiếp và màn nam muốn đi trong chi tờ mờ pẹt này hay thì chụp pẹt với em xua tạt âm đi từ nào tạt nào nữa ta kể cắp chơi mấy đâu nay trăm vậy chẳng nhung trăm tăng một năm pẹt sấp vào mùi mà tăng một năm pẹt sấp vào mùi nhưng giờ giặc nhóm còn nó ở dụ nhóm châu vào mùi từ vào bao năm trong thọp mờ pẹt này chẳng nhung chư trẻ và thọp mắt cứ rụt nhung từ lẽ luôn chư chẳng tới chỉ bị cá ở tại đào rồi thế, cứ bà sân bà khi nhau mình chỉ diêm cướp và hai chỉ nâng khai chỉ một phần mùi chỉ vật chân khi nhau và thọ máu cứ đặt sai nâng lòng tiền nâng điện tả chân căn là đầy và dừa nâng căn sai điện tả chưa dưỡng á làm về vì miền cho là nát hay bà sân ở thời cho là nát khi nhau bị cá tăng suốt bị cá tăng luôn hết có khai chỉ một phần đây vì pru dương lên chạy đào hay để sai dương chư nè chân ruồi pi chư nâng tới thông tích ở dụng bầm buôn bầm bay bốn năm to bị chia vì chừng người tới tới có tới mưa cù mưa ấy sập cột ấy chừng tới ở phục quật ông sao vậy phục quật vậy ở phục nhóm ơi thật quật này giấy nhóm to mọt quật có tham mà cô đừng có miếng rải hiện to mọt được chứ chơi chơi hai phò là bị cái mấy chơi chơi ra bàn chứ ở phục nhóm vay nhóm lâu vay nó về mỗi quật vay chung hậu chiêm đúng không cọt vây nam đúng không sợ tới chiêm đúng không hết chiêm mà từ nà nên chơi cọt vài mà là cái đấy à nè ấy chết là co đó nè chơi vài mới nó rốt đấy là về chân khi nhom sai lãng cọt đi thần đặt sống cọt tình cọt chỉ còn mũi đặt trong từ sát tình cả ai mà gặp lại ta bị cọt vài hết cọt tay được vài chung rơi rơi chứ cái nông chỉ vất vật mà chỉ vất cọt cá chỉ phục trong cọt cá nhá cọt vài đó về chân tức khi nhóm hạ bay đôi chim mà nung mà nét ai riêng nét chết đấy chân đâu về là dụ tay nhóm châu chật và sàng châu chật và sàng châu chật giờ cả sai anh phui ấy mà thơ lộn cái toàn công dương chứ hay châu chật đã bạc lộn hay có kết tha tới cả mức châm đang châu rung buồn rung quật sà sà cho tới giờ lạnh phun của chân tới cái nó không về khi nhóm mà dụ đập mùi đập pi chín nám trong cái bàn tận nơi vọt đang vì mình vì vừa thở riêng ba bậc cam bao giờ miên pe mũi lố mũi vay mặt đây sờ lạp tiệt lố vay vay một bộ đây lố pe clap vào bạn nâng dậy nâng vọt nâng cái kê thứ ba tiệt đã pe nhắc trong riêng ở chạy thế em riêng ở chạy thế ở trong tay tận tình thua sao mày đám cái ở dương riêng ai chạy mà gì ai chạy mà gì phải trở về khất và giang trong tình đã chạy vào ngay nhọn tình ở chạm vào ai chạy ở chạm thế nhau tình ở chạm thế nhưng đi mình chết thì tự chi mà nuôi mình đấy còn ai sầm tới bán phân ra bị ọt chén ọt chầm ấy về riêng ấy của mình chết biết đôi lồng ngung là ngây là ngơ cái hai nuôi lồng ngung đây xa
tìm mua dương từ tu phiệp mình ban cọ đầu pi cù xá hay ở từ vọt hay ở ban phiệp cọ đầu bị vọt tiệt miền từ lục quay thực bà tiệt đã tiền trắng đôi chi mà nuôi dưỡng đôi chi bây giờ nà tha chứ bây giờ mình đây thì bằng đành trắng cười máu cái nhóm bù lô hay từ bờ lô làng mạch nắm bù lô lô tiệt lại sang cho bờ tiền sao mày nó lôi thế nào lúc rồi lôi ai lô tiệt từ bờ lô lô tiệt lại sang cho bờ tiền nè lô mê vọt nằng à đã về chân dương của bạn bù ha bù hai cái riêng sao che thế phần lư cái tham miên sa la bả lây có thể riêng cái từ sống cho bạc nằm từ bốn đấy nó về đây bờ tây dương miền cà chụp chung khi rồi về rằng cà cho mọc bọc nào trong cà sập bấy để cho làm cà buồn cà sập rám cái bậc cà miền sa la bả lây sập mai là ở nhớ nữa xem có từ riêng này từ đạn co mà con thon từ đạn bàn đại ấy tới cho mua mình bàn bà phụng bà đã chọn riêng là sẽ và sao và lấy nâng chọn riêng cái tôi riêng không chè kru anh tinh trên tinh tam kru thế trên tinh tam kru thế trên thần tinh tinh chân đất mình chưa xây thế à vấn đề ai nó trông chăm mà bị mê riêng đền tinh này gọi con thà nơi bê đứng sầm mặt tập hiệp bởi dân hạ bê đôi chì vì xu lô chiêng môn vì miền cả đại dương tranh tới vì hạ bê đôi chì dương lên miền là sầm tiết vì kru xa vì sầm tiết vọt là thơ bạp dưỡng chuyện từ nơi núi lục ở đây thứ ba vậy thế lục ảnh đất thứ ảnh đất lục là nghe lục cơm hay tàu chừng kê sực quát lục ảnh đất khi nhầm chầm tha lục anh bạch tự bần của bàn tay ảnh đất chẳng tới lục ai bài ấy chan tới lục ai giật cốt ngụt ai ấy bơ chẳng tới chẳng bàn giờ nước kinh quân lục này nước quê đại dương phật đồng bia sầm phiệt cái càng cái cục chàng tới hạ bay đôi gì dương ai đến du lịch chấm riêng bàn và lấy ấy tịnh tuổi ấy chẳng máu ពេលខ្លះយល់ពេលខ្លះមិនយល់ពេលខ្លះតែដេកលក់នឹងតុកនឹងក៏មានណាអានឹងវាធម្មតានេះនៅក្មេងដល់ខ្ញុំត្រូវទៅប្រឡងឆ្នាំ9 6ប្រឡងទូទាំងខេត្តដល់ទៅប្រឡងវាអត់ដឹងឃើញតែខ្លួនឯងចេះទេវាណាគាត់ណាចាំរឿងខ្លាំងចឹងទៅប្រឡងជាប់គេដែរជាប់សាលាបាលីរឿងទៅយូរហើយតាមគេទៅតូចដល់បន្ទាប់មកខ្ញុំ cất tay về chư tròn phong ấy phong ấy ai chụp người đó bao dương vừa thưa tục tại sao chị ăn bia đó bao dương nắng với chị đặt vừa tục à cà rạ nắng chúng tôi lọt từ nơi sọc vọt cầm nát vĩnh đạp về chân đất nhóm chập đam vừa và tay bị đọt mà an liền nếu bị an liền chúng chập đam sẽ nạp vào thô đại kỳ sầm đại thô ta một trụ cả nó miền lục bột sầu vong miền lục lục sầm mình thưa này nhớ nữa đạp về đạp chân tới đạp từ miền về muối nơi sọc phong khuyom nâng miên mà nụ sạc lạp để nơi chết vọt nâng hai kê nà mau nì môn lúc tê xa nà hai kê thả dơ nà đấy dơ lục vọt dương chùm tê xa nà ấy ná hai kê thắng lục nâng thọp riêng bà lây bàn xa lạp lây rớn cái áo tê xa nà đó tê xa nà tê mạch bùm luật chè đà nhớ cơ tê dơ dơ phơ mua cho mà mơn tinh tư cơ tê tê thân tê tàm vây đà mơ tê bàn cơ tê thân đà tê tê nà ta dây thú lúc tê bà ru ta chăng chọc giờ luộc nà tế hay giờ được vọt dường ngay ai tế miên bốn cái giờ tự tế miên bốn cái giờ tự tế đánh chắc nhóm chạp đào mà điên sạp thô tàm một chút chẳng được bê nâng đô chì bảnh nha nhóm bê cao làng bê nâng sạp tài lực rụt bột dùng cả chạp đào tế sạp bị bọn đầy múc chôm sạp còn sạp còn anh giờ tự tế tàm còn mơ sạp hơi bay đọ tế nhầm dù thì tính giờ tự tế nơi bê đô ách tế nhóm chạp đào chôn chấm miền đây ta cài con trong chạm nơi lơ đường bắt tay độ được ta cả thà đây cái chúng ta làm dù là một dù bắt tay độ tại nó đại xá đại xá bàn sẽ đạp lực cua kẹm một đợt một vững chân bằng khiêm tục quật chỉ cua và khiêm muối đại khiêm bàn sẽ đạp quật hỡi như vậy trăng đã vào nó cả thà từ tê sá nó còn ăn mà ruộng bàn còn bảy bòn đi lại những bàn lôi bàn cãi là chẳng ai tê sá ta cái ao chân tư đào pe khiêm sẽ đạp dù lầm pi vị này bị thua bị ác trong cửa lẹ bằng sập hiệp này cả การลอยชมกบบูครองสำนักแต่ทูวินัยน้องนี่มาในครองสำนักทูวินัยได้มาเอามวยกินนั่งเมียนปองกูสับเฮียบเมียนไอ้ไอ้นั่งได้จีมัดเพะได้เนื้อมวยกินนั่งนั่งไงจับดาวเป็นนั่งยิงจับดาวเรียนโซนปัตไตรดอกเรียนไอ้จะจับไปเป็นนั่งไอ้ยมเมียนออกไปในไซนึงปัตไตรแล้วยังกับมาเรียนปัตไตรดอกยุลมืออัฐกถาเมื่อใดกายุลให้ครองการนัดสับขมายอัศเมียนอัฐกถาใดกาจีปิศาสครูนไอเตត្រូវទៅ ទិញ សភៅ ពី ស៊ីម អញ្ចឹង ខ្ញុំ តាំង ចិត្ត ពី ក្មេង ថា ទោះ បី ខ្ញុំ បួស ឬ ខ្ញុំ សឹក ខ្ញុំ ត្រូវ ធ្វើ សភៅ ឲ្យ ចប់
anh chỉ chăn tiệm với nhóm cái mà nhóm của bán phơi sản phẩm chọn mền chẳng cứ à vay đây vì vót anh nhóm chọn chạm nứng ba này dây tức và hai chia bạn này say bon pia đất để chia thọp bu thọp liền vậy đó cả để cho một toàn an và tray và đó nâng cho mặt che để ở đằng này thì là người bắt nạp pia để nhóm chạm đam an với đọc bớt sát tất cả trong trăm hoặc trăm được pia các trăm trăm đăng mới trăm xạ tuần tinh và tray và đó trăm tuần tinh nhật ban mà máu ngay trăm ai trăm ban bờ giờ lật và lấy tăng đau một hồi đã chọp nhưng thật chồng bữa anh tôi trúng mấy đó bàn này tinh bàn đánh chết nhóm chạp đam miền là bạn này xài điện hay vậy tam trăng là bạn chơi điện bao màn thế bạn chơi điện sạt lại chơi nước trăng thời xài chơi nước sọc thay xài chơi nước sọc mai xài chơi anh kiên anh điện sốt bạn tay chú chơi còn đây chỉ chăn tiệt để cả an để cả sạc xà nhưng chẳng là riêng cầm nọ chạy mũi tiệt lúc xưa thật thơm mấy bạn nói chập chậm gặp dồn nhóm vừa rầm mũi được pê được nhóm an riêng ná anh sẽ đầy tròn nát cực chôm an nát chôm một pho nâng rương đầu tay vậy nè nà chong dây nè nà chong chiêng nè nà chong dây kia chulu kia nhau mà đăng tăng à chôm ăn lư rương đăng tăng à cực chôm chong từ mưa tay sẽ đầy được chôm an đâu mà đăng ngày nếu pê được chôm mưa sẽ đầy nước và sân bay sẽ đầy tròn à thạch thà nâng à nè dây mình cho bà chôm từ bao đầy ca cả lại nâng mưa tròn nâng tiệt hai phần sân bao cả lại nâng một bác chôm từ bị nứt bay đọt mà đong tiệt chẳng khi chúng ăn sập hơi mà đóng pe cái chúng tôi ăn buồn phàm một thấy tôi đặt sập hơi chung mình luôn trong nâng cả lấy chấm nói để tôi ăn à đôi khi như này hai khi chúng ăn miếng cất ở rương na là tay được mà chẳng được pe để kê che kê pe kê như vậy thì anh vậy thì chúng mặt bạn đừng kê che như đường ấy đấy pua rầm bọc chấm chúng đau từ lứa à rầm tay mũi cứ ăn sạch đây nâng chẳng ăn nâng anh để vừa ấy chúng ăn chạm bàn rồi hốt đặt tha tụ bay chi ai cả xa khắc chúng ăn tăng pi mà hay chăn mồn mà phải mùi chả môn, phải bạc chả môn nhập đăng thần nơi cái lãnh nà con nơi tới chăm con nơi tới chăm thần nơi cái lãnh nà đăng thần nơi đã thật thà nà nơi đầy ca nà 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 à chương chê khi nông viên tất cả bàn chăm ọt lại tới bị bút tụng bây chăm ăn mà phải chả nam hay nhập ăn mà phải bạc chả nam hay cơ chăm đăng thà biến nơi cái lãnh nà đây hai sập phơi được chăm và mâu tinh chẳng ơ chăm rọc thằng hai biến sập phơi rọc con và bắt mặt ba cái chăm đăng sập phơi bạc buộc chấm ban mưa tập hơi từng ngón ai cả xa nó tận nát hay ai cả xa nó để chấm đá cứ chấm đằng thằng nó cái lạnh nát lạnh nát anh ấy chấm nói bị say buộc chấm cứ chấm án chấm mình khó lưng nẹt nát tụi bay chấm dòng ngay nữa chỉ vật chấm mình cù xả mình câu trai chấm mà mấy cái chấm mà đằng đứng cái vợ dân chấm án cái lạnh nát cái mà cái lạnh này chấm ớt cứ ở rắm thế nó cứ vừa ở rắm buộc chấm chấm ban vật hạt chặt núi cả án là buộc chấm mình chấm nói bị say toàn đại thắc chấm mình khó lưng say cả về để chấm ăn ai cả rằng hãy chấm vào mâu ai cả sa rằng ó để chấm tiệt tương rồi nâng mà ăn anh nâng chi ở vậy để chấm miền bạn bạn ở con này hãy có sôm nhọp nhai chấm bùa lục rú để miền ca to su chia di mờ hồ đo khai chi manu mà nẹt để tro trung nơi chấm để đăng long phật sát na yàng cài lệ nhất nát bây giờ dương chặt tục tha chi phìp ở cha môi á sầm rập khăm ai dương để miền nẹt che đăng cấp đo cầm rập bản đi ai bị giám miên xâm lưu ấy trong trường nghiệp xưa tại lục rù thế? Chà ở đây xa tại lục rù quật bàn triệt nơi quật sạc nhà bàn trai. Bà, miền ca dụ đăng khám. Chà, chẳng nhìn trong đăng khám ta lục rù ạ dụ đăng khám quật sạc nhà nâng miên đang cầm đào tăng tỷ tế ná nâng ạ dụ ca và phụt bắt đoàn đi bàn màn chẳng. Bà, ở cơn chế bù kinh nhà phí giá bởi quật sạc nhà một đường dương dây bia là Phật giáo Nam bên đây thả bia bồng riêng là bảo Phật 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 cứ chia một cột mà nẹt đại bàn tra đằng lá ứng được đường lộ Phật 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 ông mình bên chỉ ở tịt tề Phật ông mình bên chỉ tề và đá phần trái Phật ông cứ chia một nụ đại miên bội bông chia chun chiết ẩm bầu bỏ Ariyan ẩm bầu Ariyan cứ chia ẩm bầu muối đại bàn cho chân mực ẩm pí a di gần đá đầm bón âm bầu rồi bao chun chết Iran chỉ mua nông cụ Iran là ngay chỉ âm bầu chết chỉ mua nông cụ Iran là ngay gì bù Ariyan bà chân cư bù Ariyan ban cho chân mơ là hốt đất vừa tầm đá chịu ẩn đi chân bọc vẹn bỏ rõ rồi bỏ cứ chỉ âm bầu Ariyan đai mực tăng nơi khẳng chết nơi đầm bón nông hệ mà lấy rồi dương hai đợt đầm bón bởi hệ mà biến đến đây thì còn có bởi là phó thích bởi hai chi bởi mùi rơi chứ năm môn đường bởi bốt cả lạng dân bởi ông có chi phụ chôn chết à ở dân được cái hai ở dân cả chết chân bởi bốt
chia mà chắc bà ông cứ chia mà nụ mà nè đại bà ông trung bán bông bình bông bà rà mây rà hốt đó tầm mà phây à sang khay mà sàn cạp hãy bà ông trừ bán chút chlong cắt cho krat phai bông cung bà sà má sàm bốt môn môn đại bà ông trung tự tu là ca sạc xa nâng ca bà rà bát chốt buôn nâng sạc xa nụ bê khá bông bình bông bà rà mây nâng sạc xa nụ miền chùm nuôn bà phút đó hốt đó tờ pram sáng mùi mơn bì bọn mà phây bọn bà lòng chả ơn bà, nâng cư bà phút chlông cắt chúc bà sà má sàm phút tòa đây bà ông nơi chìa bà phù rì sát đó nơi chìa bà phù rì sát nâng cư xông hợp mà đoàn tiết cư bà ông truông chlông cắt được nông ca bộ phình bọn bà rà mấy bàn chúc nâng bà phút pram sáng mùi mơn bì bọn mà phây bọn bà lòng cứ còn là chụp đại gia bà ông trung ban một bên được cái nông bàn nhà thức bà ông ban chụp một phần đắng chân được cái nông về đây bà ông bà sâu được cái nông sạc hiện được câu để chỉ bụi phong là bà ả rắn đại miệng bày đà bà ông gì bà bà sử thốt tình nế hai khang bà miệng đà bà ông có chiếc chức sạch đại nơi khang to là dạ vũng chì bà niên sở rệ mà hàm vì dí bà sâu bà ông chí mà nục nó ạch tập chếp chí mà nục mình mên chí tê và đá chi ạ tì tê tê cứ bậc cô nẹ đại bàn tra chi bà phút có trân tra chi mà nụ hai mà giang tiết nơi cái đông xa máy nụ cứ kê miên ca cổ rốc chư chịa tờ lơ ca sạc xa buôn chú ba bà phụ viết tràn cả hư cầm phí chịa tờ tờ nâng viết tẹo bồ nằm miên này ta ca sạc xa viết nơi cái đông có buôn đầm ra muối tờ bàn cọt tra tục tăng ông bì mươi bọn chân năm môn nâng bà phút tra đằng đời nơi khả năng nông miên bà chạy thà bà phụ tê bà đá thạc phụng bàn cho một khả năng lốp mừng nguyên bà chi vết hai đời khả năng khắp buôn khả năng nâng miên khắp buôn mối kì hai thà phút thầm môn cứ bàn đà xê ông bì lạc hả nạ rô bà phút chân y nâng chân tức thà mươi bọn chân năm tiết nâng miên bà cô nẹ đại bàn tra đằng chi bà phút khả năng lộ chẳng bàn mà nung mà nè rong trăm bà phút đại sao miên được không cầm phí phê đọc bà phụ priếm hay miên riêng bà phụ phí phô ra xa là cả nạ xa xa phí bà ká nâng ảnh ức chân như đạo phát sập bà chẳng cứ không nông xa máy nung miên nè đại bà ká luôn chi bà phút chả nà đại sao đại sao miên cấp buôn tầm ra nâng không cầm phí phê hay miên xa lạ lập bấy để kê tờ riêng nữ sẽ có vị trí lấy mỗi cái hạt thật sẽ có vị trí lấy tất cả sẽ là chẳng cả bất xa thủ tịch bản này thầy chẳng nói nó có miền nẹ tăng khuôn chìa bà phút nó chả ơn cái gì miền nẹ tăng khuôn chìa bà phút chả ơn bà miền nẹ tăng khuôn chìa bà phút nâng đại xa miền cấp buôn đầm ra mỗi đáy mà nụ phía chả ơn nơi đầm bón phía ẩn đi gần thấp bông có đến đi gần đá cái đấy cứ mà nụ trâu tư riêng nơi sẽ có vị trí lấy là bay mỗi cái hạt thật sẽ có vị trí lấy tất cả sẽ là đầy dân hai thầm miền cụ phải chăm tư chia à cha thì sao về màu phân thế nơi cái đông sài gòn giờ lại nó kia riêng nơi vị chia và bàn chia đập bầm bay vị chia tới đập bầm vun vị chia để dừng vậy thà vị chia để kê tới ca sa sa đến sâu nơi cái đông đắng ấy nơi cái đông đắng miên vị chia vết để kê tới riêng đắng miên đầm ra để chia hợp tiện tơ nơi đường propot đằng đại nhưng chẳng nơi pê đai và ông miên và chun mà pay bầm bún propot chia mà cha và ông trung nơi này ấy gặp bàn chính buộc bạn chính bù và ông miền bản niệm ta sật thọt và ông và sâu nơi ở trên lùng bì nì chẳng nơi phê đưa bà ông trung chính bù và ông bàn xoay ngược cao rì phót trả tục chẳng bà phút chì mà cha và ông bàn từ khu nông xâm nạ và bà cha xinh xây nơi bà ông phương tầm nạ ở từ riêng được khu nông xâm nạ ở bò phù à la rạ tập bò đây chính là bàn chiên là hốt đó bà ông từ riêng được khu nông xâm nạ ưu tất cả tập bò chì công đi mà bót nơi đi chạc cư à la ra tập bón nơi về giờ lấy đến đây về giờ lấy để chỉ cần cây ông của bạn tranh từ vùng phình bồn ba làm mấy xoay được cả một phần bị buộc không sao mấy nó cái thà làm mấy ấy bàn tra đắng mà nuôi dưỡng được thưa mày cái thà từ cái Obama nó quạt thốc bảy thì mỗi bạn chớ person vào bên nước sờ ha dưỡng giờ mà cút ở mấy cái tranh phơi này có cái đây này tại sao bị miền sờ chẳng nắp sân vào mà nuôi dưỡng mà nè chọc đại phanh chạc cảm một con miên bà phôn miên cổ xa miên bà phôn miên cổ xa phía bay đôi chi đàm chư về nơi sọ miên cho chẳng nhưng chẳng thúc bay chi vật hạt ôi xâm rách được con về xe ná của vọt bán này chẳng tự lẹo bóng tía bà phôn tôn chẳng anh cứ ta lẹo bóng chẳng
tí phí đam chớ bà sân bà tha vì niên đất tức vì sợ hay đất tức tiết có mình ai cút tranh bà này chẳng bà sân mà đam chớ đừng bị ngút vì mẹ bị ngút lõ hay dừng cút vì dù tức vì cút là cái đá vì cút này chạy hả à nó mà dừng như vậy dòng phì dừng dừng phừa cả mẹ phướng á cả phướng á chẳng mà nó sợ mày nó cái kết tha chẳng non khi tự bu hết trơn để vượt luôn ai làm bạn vượt hạt trên trên nhầm pi krusa đẹp vòng panh nhà cam mà côn hái tự vượt luôn ai làm bạn đâm bây giờ cái này tự vượt luôn ai làm bạn cái này đối đam chưa bị sốt chứ cả nào bị sốt đấy cút cút vì đừng tranh phơi cái cận chẳng mà đẹp cái này chẳng cái tranh bu trả tranh bu cướp là không đầm bon pray đầm bon ấy là hốt đầu phút của tranh bu chẳng đấy và ông tự vượt hạt tự biết nâng là hốt đầu vào mùa chăn và môi trăm nơi đầm bón ủ rũ vi liên này cũng vẫn thấy bỏ ông ớt khơi tha đầm nào nó người ớt cả lại ấy và ớt khơi với khơi đặt vừa ớt luôn cơ mà nó đã tiệp vì mốc ba đã chân khó nó tiệp chân khó nó ba đã mốc nó cơ mình thấy nó bê mũi và ông khoan là ngớp đang đua giả lọp mà nó giả lọp đó đọc về cái này tới rôm kia bỏ ông nó chú mà làm xoay cơ mà bê ớt à hả phật hà đã hàn tịnh đành chẳng bằng vì cha ra na rừng đừng vấn đề không cầm nô sọc máy ao được lại nâng khơi nằm miền ăn đánh phân đấy đó à nâng cái phô tề cái vị phật sát ra miền dậy thế nữa ở miền miền ăn nằm đánh phân đấy à nâng vị chỉ rừng à so so là so sa và bay ni là bao sọc dương cu cầm nô bia cái lại bằng tất tục ra cái gì à nâng đặt ăn đánh phân đấy à nâng vị chỉ rừng à so so và dương đấy phân tề không có buồn khả năng phút sản xuất ở miền Tây và ở miền Tây chẳng nơi nó phút phút bỏ ông xin chân bị trả nà mơ chạy xong xong cách xa lực cụ tỉnh nhằm kết thai chân đổi nắng và hai chị miền tù xin đầy chôn khả là nắng đại gọt miền ca dù đằng bì và phút sản xuất nắng bật sáng ngó là phù gà lại nắng đôi chì bật tàm là khuyên nhóm chạm nắng cả đánh phân bỏ ấn nắng miền bay dân nói chạy lực cụ miền lời thật tăng bê thu bê bà mà chúng nói nắng giang mạch đại lực cụ chui bởi vô là nắng bê nơi chúng nói ní cầm bì phút sản xuất ở miền xung đánh thế tiền bật trai vừa đó tiền ta cả thả đầy cá cơ ớt miền này mà đó à nâng với chì rương à xô xơ là bọn nẹ được khơi nhá dơ mà cu mà ấy thế là khăn ông chùm nói chẳng ớt miền miền này ta cầm phi bật phút sát sát tiền ớt trai vừa đó ta cả thả đầy cá ớt miền tới việc còn chì rương à xô xơ chì cầm nứt vào dương đặt màu ấy chẳng á ná rương nâng ớt thế cứ bọn kịch một chè kịch một chè đây bọn kịch chè bọn bị chà nàng chè thả nực phê đáy tha tha cốt bị tha tha cốt nó cứ vào ông phù hồn ai đưa tha tham à ấy chẳng á na bị phần là phật kỳ dương phật tha tha cốt bị phật sang tham na tham à để bị dương ta khinh nhung dương ta gạt năng thầm ra nếu bây đây tha tha cốt nơi tối phật bày đa tha tha cốt ban từ trọt bền năng cốt được đồng vật thi bạc bạc năng cốt hay bạc bạc năng cốt chi phật bày ni tăng bạc áo mà hộ sập ngay cái nơi từ miến sập mai dương phạm hạc sát và ông từ trọt bền năng cốt được đồng thải bị xả nó na nằm bày chi bạc bạc năng cốt được đồng vật thi thừa sợi trong cả năng miền rọp quan sanh mà đặc biệt năng nếu bây năng bạc ông từ cung được cầm đam pring được cục má phụ nhẹ vùng rơi chân ó và ông ngớp láng và ông cui sầm mặt thị hai bà ông truông chầm ra được cho là na pa na sát tệ và ông bị cha là na đã từng ham chân châu nhưng thế sao tôi bảo ông ban cái nước bình lữ miền bình lữ nước chi à ram hết rồi hốt đó bảo ông ban sầm rách nơi bậc tham bậc chiền để ai thợp sừng cất nơi sạch đây trời o được cái đồng phanh cả mà quân ban háo chia sạch đây sóc giang cay lệ chia sạch đây sóc giang cay lệ xong bay ta pri nâng ai đam pri nâng nơi bay đây ngày từ nào hao đó sầm mau nâng ở từ nơi ta cà phê bọn thưa ơi bà bay đa bọn nâng mơ cổ rộp bọn nâng bê đốt bọn kết ta cho cả đây ta ta cốt bị cha ná nâng miếng sức đây xong chân đầm ná đây ta ta cốt nơi bị tâu đây ẩn côi bị cha ra ná thua nơi bị cha ra ná cho chênh cho châu đây chi ả ná bà ná sơ tê nú nú chi đầm ná trát đăng giang phật bà cọt chân bọn cổ lê hạ bọn nơi đầm ná đây thua bực luôn ơi lầm bát đây chi ả ta cả lạ mà thà này dục miền này ta ca phơi luôn ở lồng bát đây thì chưa ta thường chân tôi ở cái lái nè thường chân ở cái lái nè bằng chậm làm đẹp bằng chậu nè bầm rơ bằng làm nè để còn nung miền nè ti bằng mà nè chmu cao đành nhẹ thấy bằng bằng chậu bằng chậu chân nó cũng đi rất chậu bằng nó từng ngày
pram cả khai chạy rút chào bây giờ mong thế bọn ông lên trả đơn ấy bố bố bọn ông vô đưa rớt bần bà trời chẳng hạn ấy à lời chức đừng trả đơn của mùi chân nam thầy bố quát rút mình rút chanh bì bà bút nữa tăng bì ưu rút về lên này cũng phương tầm nát đào tàu rồi hốt tàu đó tì cọng bình nà xây tầng nơi có đồng bây xa rà nát ý xe bà tà nạm ngư tiêu bán đà miên chẳng ngay lời chức bây rơi gà lâu khó này chênh cho bọn đơn chân bọn chẳng bà mà rìa ca tăng bì khai chạy nâng á bọn này môn đào tàu bần bát bần ấy bọn bát chẳng hạn bàn ấy sắp cút bà ca thế bọn trung sau tức miên sạch chim ấy thoa bát sở bó bọn tức cung cơm đàm chơi nơi bạc ngay đọc pram cát bình bố rồi mấy khai bì xa cả lại miên đàm chơi nơi dạ các bên bên việc viên cô viên gặp bây ấy từng gối lế nhá bọn chạm nó chạm hỏi tập lưu láng ăn tập bần bát bọn chạm lưu tập bần bát miên niên tia xây màu bỏ chạm nơi đàm chơi nơi tích chú bọn cái bọn xa rủ riêng xa át chứ bọn miên bố rồi xa là cái nạ xam dục bì bà ca nó xa át đó xa át chung húi tê và đang côi chạm tự tu dòng này thầm mì rương ngay thành chê niên chìa câu rõ bỏ lộp mê xa rọc chung một tà xây nó còn chìa mê xa rọc nở nâng nì cung nâng hai miếng nó chung một niên xô chìa tà còn bật nà tà xây nó chung một xa điên khám ai dương nó còn chung một tà xây chẳng bà còn chung một tà xây bà tà xây nó còn chìa mê xa rọc và mê xa rọc nâng nâng hai niên nâng ca ra bì nơi gầm mống tức bọn nâng đàm chơi nâng ạ cái chư đàm chơi thầm miên tì và đà nó ta bà cái nhầm thông là ơn bình rụp bình điên xong rồi bàn vào đây miên dù miên xa lọ là á chơi bàn con bọc môn ấy chẳng đấy chồng nâng mà chẳng lắm mà li bòm non mà đó mà chẳng lắm giờ xây mà li mà đoàn bà cắn niên nâng bình rụp bình điên miên sẽ thay nơi cọng bình điên xây nó kia mà xây tân tân niên nâng tử đại miên cổ xa bà hạ bài kia nâng bàn con bọc môn chú mù dù bàn con bọc môn dù hãy quát ớt lịch xa nâng dạ bà gọi đây mà chẳng lắm gọt phơ tầm nào bí bình điên xây nâng máu sáng sầm nay nâng nâng để chết gọt máu mà tìa phục gọt sần máu đi chom tức đọc xây xây cả hơi à hà chức ngăn như là bọn đi anh đi mình sâu chỉ miên à hà đôi dương thế anh đi châu chất sá lô đi gri chá à gri nâng cả hơi ổn tệ phèng kẹp phải đám gà sá lô gri gri đi nâng cái đó chạp tạ đầy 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 vẫn ớt miên mà hộp nát tay ăn tay chiên miên sco miên trụ miên tức cường ngay nam ấy thế anh đi là hốt là xong ngay là hông chăng mình miên xây thì cậu bị một hôm chẳng bà đại chẳng tới cái miên à hà đại bà xây miên đây thật cái lê tự đọc cô phong cái lê tự không phong ai dân tới với tôi chia hà bà xây bà ấy đi cái đàm lê bà hà bà xây xâm rạp cái dơ tự liếu bà bê ở niên tiên xây tự bó xâm áp chút rất tự bạp ôi bà mày mà cháu ơi tê bà đà nâng cúi chạm ý miên tê bà đà cúi chạm hết à thầm miên mên tê bà đà nâng cơm đàm chơi đúng rồi chẳng niên sụ chị ta cô đưa hà vậy mất cô xong cô rút thoáng cung lục tê và ra bọn nhầm tấn ta thà cút mến tê và ra tê thà cút mà nụ ta hả mà nụ tê cái câu xã hạt mà lại ấy cho bọn mau về nà mà ta thà cút chỉ đạch hay là bằng ở đi xâm bạch xoay ngược nè cả trả đằng thô rồi phát trả tục nè mô cả thô nâng chẳng bán những nước cô bịa mà ô bọn ơi bọn chúng bọn bọn cái này nâng ạ ban bút bút bọn non đôi chết bọn non chúng bọn ban nhà na xôm sẽ đây bật tha rồi bọn bọn nâng á ai ban đôi chúng mà cha đây như vậy bọn mình nô rót cái như vậy bịa mình nô rót đấy mình nô rót chúng cái na nâng bật tha cái này nâng bọn ban chẳng mấy xôm mấy bọn ban giang nô đây bọn này riêng ban nâng mình mẹ này ra bịa hơi phơ niêng để ta ngập bọn đây bọn bình máu nữa chẳng bọn được tu hay bọn tu bạn sai sập bùn đấm bọn cạn tới bọn được cuồng được nơi một sừng này anh chơi nơi chết sừng nâng miên đam xa là prắc để tròn tròn mình tên nung bảy bọn chăn chăn đam chăn chẳng hạn nâng sai sập bùn đấm bọn và cả hai thật phơ bị thi muối cả song thà bà dương bất chi đường bàn trả đằng được không ngày này mến cứ ta xong ơi phía đơn đại bóng bó cho tôi nó tật phía đơn đại là ngữ giang bất và gọt giang bất và gọt đòi rất thi nực hiệp này bọn bóng giang bóng rồi tới bóng chanh vì cái lại chan bê bạc đứng đứa bóng nó cuồng nơi cái đồng bây xa là bạc nó hốt đó là nghiệt
chập đau nâng ghế bọn trông cắt stưng nê răng dở riêng nâng tới tới chuộc bìa mũi cơ bông để rơ à đau em ski à đau em nâng mình bèn chì sắp bấu đi ski thông thông sọc dướng cơ bái chì miên đá mà tớ là thà sắp bấu nâng mạch anh ế mà bây dưng ở sko lên bè thà sắp bấu tức cập bất đau em ski đau em ski nâng vì khu khu chứ lý đau em trang à đau em nâng cái chô chật cắt chơ mừng quý á và mùi quý trọp ấy sắp bấu nâng nơi răng dở riêng nơi chịt đầm bọn bọn trạt đang sầm ngay cho má hay thế đam đang quanh ra đằng ngay vẫn còn khơi vẫn đôi thay hạ bây giờ bọn chẳng bàn bọn giờ tự đầm bay cùng nữa chẳng có khen bọn tay lưng nghĩ đang và khen bọn đó bọn ca đang tới bọn từ cùng từ khẳng lách ắt xua từ khẳng trương cùng xua từ khẳng bông xua bọn cùng bài và phe từ khẳng cá được cầm đào mũi chmu sát thập prạc đào đằng chmu chẳng đại cơ đại biết hai đám phù ạ và phần đám nó chung sát tập bạc đó bỏ ông phụ đám phụ mê này ổn đất khổng đám phụ mê này bạn là chung môn đập bóng chung sát tập bạc bỏ phút bỏ ông trả đăng cơm ná đám nâng cả hai tập đám phụ đôi bỏ phút ông lá trả đăng đám trình yến nâng bỏ phút ông lá trả đăng cơm đám tín nâng tấn nâng bỏ phút ông lá trả đăng cơm đám trẻ ta bỏ phút này dương bỏ ông trả đăng cơm đám sát tập bạc đám nâng ấy từ hai tháng chứ hai tập phụ thì bạc thật đám phu được bổn tra đằng chẳng được về đằng ấy đại bổn phu chim chắc phở ăn ban tra đằng đời ca chim rơi nơi anh ban sát tệ cầm mặt than bổn ban bắt thầm chiên là hốt đó bổn ban sầm rai chiên là hốt đó miên chiên nứng ban là hốt đó chặt tôi tự chiên bổn miên chiên chỉ ba chim rơi nịp sát na đại ca ông vương giờ anh ban sát tệ nứng phở ăn có trung ban sầm rai sầm ma sầm phu tự nhiên chi bổn phu đầm na khnien nứng a run rẻ lang đầm nạc này rung đẹp lãng nơi ngày phút đọc rạm các bình bồn mấy khai bởi giãn chí bởi phút lãng khổng lồ nhưng chẳng bởi ông ọt toàn bàn sắp xài ấy thế và tỏ bị trả đấng bởi sạp bà đà khổng bởi sạp bà đà bởi ông cũng chỉ sốc ngực khổng cả hai ta vì hi ra thô rồi bỏ sạp mạp bạch cứ chỉ ca cầm chặt kỳ lệch khá miên xó lọ để trả đấng chí bởi phút mê nọ vẫn thấy môn nâng bởi phút trả đấng nâng có miên nạp bởi chí bởi phút trả này đồ chí bồ rôn ạc sạp bạc mạc lý cô xa ai chỉ trả cái sạc cầm bồn sất tất trả đăng khó nị cun tên nhiệt ở bọn mà vậy sất tất quát chi bà bút đăng khó nâng ná có bà cà ta chỉ bà bút đây bà áo lắm bà bút trả nó bà cà đạp sạp xa ai thôi ấy chẳng chẳng bà khẳng cười mơ bà ông ta cung nơi nâng đa âm trầy đồ đa ơ gà lấy bà ông ta tu chẳng hành nâng sư chí ta nâng bán bộ phùm đại thọp bù chứ mùi bà ông chết một lọc bù cho mùi cái này cái nông sở máy bà bột ca sạp bạc tù sạp bồn đại dân hai giả hàm bà tệ rồi giả hạ giả cạn nâng cơ thà bàn sạm rạch bà thầm mà chiến hay có nơi cái nông phụng bà thầm mà chiến hợp hùng mơ xông mà rõ tình yêu bà ông bà ca xông đại nó bà thô tư đầm bay chi bà giói sạch thả lộ bán bà ông bà ca bị đầm bông thà à mà ta sạch thuy rìa dì sao ta văn tao bà mong chân ta sạch thèn luôn á thuy nịp bà A-pa-ro-ta, A-ma-ta-sa-thvi-ri Chia sao ta văn tao và mình chăm ta sạch thẻng Thvi này bình đập bình bà gái Bực cố nẹ đề miên bà sát lõ, ta chị lõ Phong bình sạch đạp thô bà ông tới nước màu đi phụt chạy tục à Bán bà ông chanh tới sọp xài bà thô Bà tọp khi bà ông trả đăng Nên bà ông vừa tầm nà ở tới tới đọp đi nà xây Rồi hốt đọc hàng cười mà bà ông sọp xài bà thô lọc bay lọc bán chai Thế bà ông sọp xài bà sạch nâng giang tu lùng tu liệt, hỡi chấm này sa sa đờ tây đờ tây đờ thọp bậc ca luôn, tha chi bậc phật môn môn nâng thọp bậc bùa bậc ông tự vừa ba đời ha thọp bị ấy được kia ta kia gì bậc bùa đấy luôn nè, có bảy bảy đôi tha, mồm miệng phồng mồm miệng nếp yốc bị phứ, phần tai nếp bẹt thật là rẻ láng về lấy mình phần lư à, chẳng đó bị bậc phật bất bậc ca cao lai nâng thằng lố, bậc cô nè khai tha chi bậc phật từng ó. Tôi trở xa bởi liệp. Vẫn thế, nè khá là anh ta ngon nó, nè khá là có nơi tầm miền xa vẹn cổ rục. Nơi tầm miền xa vẹn cổ rục bổ chí xa ngay nơi bởi tên đi. Tại dân tầm mình xuống, dân khởi nhu rục phanh cũng cho lòng khá nỉa. Mình hồ rục mùi anh côi bèn phân hèn phơ sọ thơ đối bởi bột trường đáy phân xa. Nhưng mê xa xa trái lấy cái thạc kê chi bởi bột. Cọt bà cà thạc cọt bàn xâm rách nè kê và là nhìn. Vẫn thế, bởi bột xa xa dương bà thạc cọt cư chi mà nông ni cho tạm mà chả thật thế. Slap ông bì gầm nát nó tức quát cả được nông lục con đỏ nó rùa cứ nó không chả lo này chả cả bác nông tí gần ngất xong bây tức phần lưu bà tức bà chán tâm mà đó vào
ពុទ្ធជានិច្ចតមច្ឆរតិអញ្ចឹងបានប្រពុតសាសនានេះព្រះអង្គបានសព្វផ្សាយពធរយៈការ48ឆ្នាំក្នុងគោលបំណងតែមួយគត់គឺដើម្បីញ៉ាំងសត្វអរិភតចតុតាមកពិតទៅព្រះពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងធម៌មិនមែនត្រាស់ដឹងអវ័យក្នុងលោកមិនត្រាស់ដឹងទេពាក្យថាលោកកវិទូព្រះអង្គទ្រង់ជាសពគ្រប់ទាំងអស់នៅពេលមួយព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គទៅក្នុងប្រៃធ្នុងប្រៃធ្នុងព្រះអង្គចាប់ស្លឹកធ្នុងមក សូពុវិខុទាំងឡាយវិខុទាំងឡាយសួរថាមនីវិខុទាំងឡាយស្លឹកឈើដែលនៅនឹងដីលើដីលើពិភពលោកនេះទាំងមូលព្រះអង្គសួរនឹងគឺថានៅលើពិភពលោកនេះទាំងមូលសឹកលើពិភពលោកនេះណាហើយនឹងស្លឹកឈើដែលនៅលើប្រហោះតថាគតមួយណាច្រើនជាងបានវិខុទាំងឡាយថាបើពុតព្រះអង្គដ៏ចម្រើនស្លឹកឈើដែលនៅលើផែនដីលើពិភពលោកនេះច្រើនណាស់នៅលើប្រហោះព្រះអង្គតិចទេ បានព្រះអង្គត្រាស់ថាមនីវិខុទាំងឡាយតថាគតបានត្រាស់ដឹងសពដែលជាសពញ្ញុតញ្ញិនព្រះអង្គត្រាស់ដឹងរឿងគ្រប់ទាំងអស់ក្នុងលោកប៉ុន្តែព្រះអង្គមិនបានសម្ដែងទេព្រះអង្គសម្ដែងតែធូណាដែលអាចដើម្បីញ៉ាំងសត្វឲ្យចេញចាក់ទុកបានធូណាដែលប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីញ៉ាំងសត្វឲ្យចេញចាក់ទុកបានជាសមាទិដ្ឋិអញ្ចឹងធូណាដែលបង្រៀនសត្វ ដែលជាប់តាក់ទងជាមួយនឹងអរិយសច្ចៈធម៌ជាទុក្ខសច្ចៈសមុទយសច្ចៈនិរុទ្ធសច្ចៈមគ្គសច្ចៈធម៌ណាដែលប្រព្រឹត្តទៅក្នុងពុទ្ធិបកយៈធម៌មានសតបដ្ឋាន 4 សមាបត្តិ 4ជាដើមនេះដូច្នេះធម៌ណាដែលប្រព្រឹត្តទៅឲ្យសត្វរួចផុតអំពីលោកនេះដែលថារួចផុតអំពីកិលេសរួចផុតអំពីសក្តិទុក្ខបិព្រោះសត្វកើតស្លាប់កើតស្លាប់ក្នុងសង្សារវដ្តគ្មានទីមុតព្រះអង្គត្រាស់សម្ដែងធម៌នឹង តែប៉ុន្តែមិនមែនប្រពុតព្រះអង្គមិនដឹងទេនៅក្នុងលោកនេះមិនតានៅក្នុងចក្រវាលនេះនៅក្នុងណាទេព្រះអង្គទ្រង់ជ្រាបទាំងអស់អញ្ចឹងបានជាអ្នកប្រាជ្ញអស្តាញអបិដអស្តាញគាត់ជាអ្នករើរូបមន្តនៃការបង្កើតបរមាណុមុនគេដែលគាត់ជាជនជាតិជវិគាត់ជាជនជាតិជវិដែលជាគាត់នៅអាឡម៉ង់ជាជីវិតទេប៉ុន្តែគាត់រស់នៅអាឡម៉ង់ គាត់បានសើចជ្រាវរូបមន្តច្រើនរហូតដល់ខាងក្រោយមកគាត់ថាប្រសិនបើគាត់ជាអ្នកវិជាសាស្ត្របើគាត់កាន់គុណសាសនាគាត់នឹងកាន់សាសនាប្រពុតហើយគាត់ស្ដាយក្រោយនៅពេលដែលគាត់ចាស់ហើយទើបតែមើលរឹករូបមន្តនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាដែលរូបមន្តដែលជាប់តាក់ទងជាមួយនឹងបរមាណុដែលមាននៅក្នុងកម្ពីអបធិណបទីវិការីបរិបអំពីធាតុនៃរូបមន្តទាំងអស់នៅក្នុងនឹង រូបមន្តដែលរាប់លេខរហូតដល់បរមាណុដែលជាការបង្កើតនោះដែលគាត់ជឿទៅធ្វើជារូបមន្តទៅសេះរហូតដល់ទៅបង្កើតជាក្របបរមាណុក្រោយមកបានយើងមកទម្លាក់នៅជប៉ុនបានពីក្របអីហ្នឹងគាត់ថាបើសិនមកគាត់កាន់សាសនាគាត់នឹងកាន់សាសនាប្រពុតអញ្ចឹងបានជាអ្នកប្រាជ្ញច្រើនច្រើនមកទៀតសំបីតែអ្នកបង្កើត iPhone Steve Jobs បាទគាត់ជឿជាក់លើពុទ្ធសាសនា តែគាត់កាន់សាសនានិកាយឈៀននិកាយឈៀនគឺគាត់ចូលចិត្តធ្វើសមាធិគាត់ធ្លាប់ទៅដល់គោលទីព្រឹកហើយគាត់ជឿជាក់គាត់ជាពុទ្ធសាសនិកមួយហើយគាត់អាចបង្កើតនៅ iPhone នៅយើងប្រើសម្ងាត់ហ្នឹង iPod iPad ពួក iMac ឯហ្នឹងណាទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាអ្នកពុទ្ធសាសនាហើយពួកគាត់ថាពុទ្ធសាសនាឡើយអញ្ចឹងបានសពថ្ងៃនេះពួកកនហូលីវូដច្រើនអ្នកក៏សិតតែជាពុទ្ធសាសនិកហើយពុទ្ធសាសនាសពថ្ងៃកំពុងតែផ្សព្វផ្សាយទៅអង់គ្លេស កំពុងសព្វផ្សាយទៅអាឡម៉ង់កំពុងសព្វផ្សាយទៅរុស្ស៊ីកំពុងតែផ្សព្វផ្សាយទៅអាមេរិកគឺមានអ្នកសិក្សាស្វែងជ្រាវទៅលើប្រពុទ្ធសាសនាច្រើនដោយសារប្រពុទ្ធសាសនាគឺជាពាក្យបង្រៀនពិតប្រាកដជាសច្ចធម៌អញ្ចឹងរយៈកាលនៃប្រពុទ្ធសាសនាមកដល់ពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបរិនិព្វានទៅមកដល់ឥឡូវនេះ ដែលយើងរាប់ពុទ្ធសករាជថា2565នេះយើងរាប់ក្បាលហើយណាប៉ុន្តែ235កន្លងទៅហើយអញ្ចឹងពុទ្ធសាសនារបស់យើងនេះបានចូលមកស្រុកខ្មែរយើងក៏យូរមកហើយដែរចូលមកស្រុកខ្មែរយើងតាំងអំពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរិនិព្វានទៅ235ឆ្នាំ235ឆ្នាំបានទេ 235ឆ្នាំពុទ្ធសាសនាចូលមកដែនសវណ្ណភូមិបាទមិនបានយើងហាក់ដែនសវណ្ណភូមិនៅក្នុងសម័យនោះមានរឿងចម្រុងកើតឡើងមានរឿងចម្រុងចម្រះកើតឡើងត្រូវរៀបចំសង្គីនីរៀបចំប្រត្រៃវិរតកថាដីកាសាជាថ្មីលើកទី3ហើយដែលមានស្ដេចម្នាក់
ព្រះអង្គធ្លាប់ធ្វើសង្គ្រាមយ៉ាងខ្លាំងនៅក្នុងការពង្រីកទឹកដីនៅក្នុងប្រទេសឥណ្ឌាឈ្មោះព្រះបាទអសោកមហារីឬអសោស្រេចអសោព្រះអង្គទ្រង់ជាអ្នកជំនាញនៅក្នុងយុទ្ធសាស្ត្រនៃការធ្វើសង្គ្រាមព្រះអង្គធ្លាប់បានវាយដណ្ដើមយកដែនដីកលឹងកលឹងកលឹងដែលយើងហៅពាក្យថាខ្លឹងនេះណាកលឹងកលឹងនេះដែលខ្មែរយើងហៅខ្លឹងខ្លឹងសម្ងាយនេះ បើរឿងវេសន្តរស្រុកកំណាតាជួជួស្រុកកំណាតាជាជួនោះនៅដែនកលឹងការ៉ាត់ហ្នឹងឯងយើងហៅកលឹងកលឹងខ្លឹងកលឹងណាខ្មែរយើងច្រើនហៅខ្លឹងហ្នឹងមកពីកាលីងងាយព្រះអង្គបានធ្វើសង្គ្រាមនៅក្នុងការនោះសម្លាប់មនុស្សរាប់ម៉ឺនសែននាក់នៅក្នុងសង្គ្រាមដូច្នេះព្រះអង្គភ្នាក់ខ្លួនថាការប្រើអំពើហិង្សានៃការសង្គ្រាមដើម្បីពង្រីកទឹកដី มันជារឿងល្អទេសុខសន្តិភាពទើបជារឿងល្អប្រចាំសត្វលោកម្នាក់ម្នាក់ត្រូវការសុខសន្តិភាពព្រះអង្គវិលត្រឡប់មកកាន់ធម៌មកប្រពត្តធម៌រៀនធម៌សូត្រធម៌អាក្នុងសំណាក់ពុទ្ធសាសនាហើយព្រះអង្គក៏ខ្លាយទៅជាស្ដេចមួយដែលគេកោតក្រែងថាព្រះអង្គជាស្ដេចដែលគ្រប់ពុទ្ធសាសនាហើយព្រះអង្គបានពង្រីកតំបន់ទឹកដីដែលទាំងអស់នឹងឯងតម្កល់នៅព្រះបរមធាតុរហូតដល់ទៅ 83,000 ក្បាលទ្រូងរសេទីកន្លែងពុទ្ធប្រសូតព្រះអង្គត្រាស់ដឹងព្រះអង្គប្រេតនិព្វានព្រះអង្គត្រាស់កន្លែងណាកន្លែងណាលោករសេទាំងអស់ដោយសារមានប្រទេសរមអង្គពនាមប្រឧបគុតលោកមានរិទ្ធច្រើនប្រទេសរនឹងលោកចូលចិត្តនិមន្តទៅនៅបាទសមុទ្រលោកចូលចិត្តទៅគង់នឹងលោកនិមិត្តផ្ទះមួយនៅក្នុងសមុទ្រកត់លោកមួយហើយលោកទៅគង់នៅក្នុងឯងដែលកំពុងឈានមកលោកអញ្ចឹងគេច្រើនកសាងរូបលោកទូស្លឹកឈូក មើលសក់ខ្មែរឲ្យកសាងគេរៀងទូស្រុកឈុកគឺមានន័យទៅលោកនៅក្រំទឹកដែលសារលោកនឹងបាទសមុទ្របតីរៈឧបគុតនឹងលោកជាអ្នកមានរិទ្ធច្រើនរួមស្ដេចទៅប្រាប់តទីណាព្រះអង្គងៃណាកលៃណាកលៃណាទៅរៀបចំតំបន់ទាំងអស់នឹងឯងខ្លាយទៅជាចិត្តដីរបស់ពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងនៅក្នុងពេលនោះក្នុងពុទ្ធសករាជ 235 ព្រះពុអិនឌីពីដើមចូលចិត្តមកគ្រឹកស៊ីនៅតំបន់នេះពីព្រោះនៅស្រុកតំបន់នេះសម្បូរអីសម្បូរកវាញសម្បូរគ្រឿងទេសសម្បូរមាសសម្បូរត្បូងដើម្បីយកទៅលក់អញ្ចឹងមានពួកឈ្មួញទៅមកទៅមកទ្រង់ក៏បាននាំតាមរយៈពួកឈ្មួញនឹងនាំបទេរៈ 5 ឯទៅយើងអាចប្រកាសថាយើងជាសវណ្ណភូមិហើយដែនដីសវណ្ណភូមិគឺជាទឹកដីរបស់យើងនេះយើងសួរថាហេតុអីទៅយើងអាចប្រកាសថាយើងជាសវណ្ណភូមិហើយនៅក្រៅស៊ីដែរសំខាន់អេមកដែរតើឥឡូវនេះមកកកុកឥណ្ឌាមកស៊ីកបាញ់បាទកបាញ់គ្រឿងទេសគ្រឿងទេសខ្លំចាន់ក្រស្នាហើយនឹងរើស៊ីខាងមាសបាទត្បូងពេជ្រដើម្បីយកទៅលក់នៅឥណ្ឌាដល់ពេលឥឡូវមករើស៊ីលក់មុងលក់នាឡិកាបាទលក់មុងលក់នាឡិការើស៊ីលក់នំចាប់ទីបាទមាននំចា
Khiêm dây đi mùi bía. Nhưng xu vi hâm hạ gái đấy. Nhưng xu vi chẳng nè. Nâng ngày nhầm xu vi nhìn tới nhầm xu vi ta. Anh lộ ta lại má nè. Nôm chọc bà ti nâng. Dây thì xa anh đi hả hùa. Nâng dây anh đi. Dây anh đi cho mùi bía chẳng nè. Thơ xu vi dình đi tới với ta. Ý chú hai anh đi đấy chồng. Chú hai mà nó sọc phai dư nè. Hết phá châm cửa xa chống quạt màu cửa xa mắc đừng đi ở tiết. À nó về chấm riếp xu. Vì chỉ riếp xu hi vì tôi úp đạo khí vì à mùi nụ đi là ca. Vì à mẹ nà mùi nó à chôn chiên đi à vì bàn bà phun. Đi vì nâu nó mình làn chỉ tiết à vì tình nông ảnh. Tôi bạp à mùi tôi rốt màu. Chú hay mà nó nâng dú à. Này anh mình đi anh không ai đó. Anh chỉ anh dành đi mà anh lên tức. Dường thật lọp. Dường xu vì bù mạng gà chứ đó. Ngà rè ek bù mạng gà xu vì chỉ anh đi mặt lên mà vì lắm. À nụ đi ta đi anh đi ta. Thì dù dụ anh đi mùi vì bạc. À đây mới được riêng đi. Là riêng đi rồi. Anh giang tiết với cổ xa khâm nâng. Còn cho linh đi rồi. Vì trẻ bởi bàn cổ xa và đúng đi. À nó thả anh đi rồi. Ta hào khí vì một chồng rôm đó. Anh còn báo là vì vậy. Anh còn báo là nó dọc mai trên mình làm chi mình đấy. Bạn chỉ lòng thật xa mà nó là khu nâng. Đi mà lụ tầm mông lụ tầm cổ xa mình làm chi. Lụ mông lụ vui bàn làm chi đấy. À nâng chẳng chẳng bàn hình đế. Cứ kê châu chất mà rơ xì sọc dương nâng. Chẳng lúc mà ta mà dạ xâm phẩm cảnh đại đây giả bàn là phùm. Vẫn ta
សវណ្ណភូមិមានការប្រកែកគ្នាប្រកែកនេះមិនណាខ្លះថានៅភូមិមានណាខ្លះថានៅថៃណាខ្លះថានៅខ្មែរអញ្ចឹងណាបាទប៉ុន្តែប្រព័ន្ធនៃការសិក្សាគេយកលើឯកសារការណាឯកសារណាមានមុនគេគេយកឯកសារហ្នឹងជាផ្លូវការដូច្នេះនៅប្រទេសកម្ពុជាយើងមានឯកសារអះអាងថាយើងជាទឹកដីសវណ្ណភូមិដោយសំអាងលើសិលាចារឹកមួយហើយឥឡូវលោកចំនួនដឹងថាទីក្រុងសវណ្ណភូមិរបស់យើងនៅណា អត់ដឹងទេវាដឹងទីក្រុងសវណ្ណភូមិនៅណាទីក្រុងសវណ្ណភូមិយើងនៅបោះសាយអានឹងគឺជាទឹកដីទីក្រុងសវណ្ណភូមិរបស់យើងបរានមកបោះសាយកំពង់ស្ពឺបាទបោះសាយកំពង់ស្ពឺនឹងមានតំបន់ហួសពីតំបន់នឹងទៅនឹងមានភ្នំព័ទ្ធជុំវិញស្អាតដូចរាជជ្រើសនៃប្រទេសឥណ្ឌាអញ្ចឹងគឺទីក្រុងរបស់យើងជាជនយើងទូទៅដឹងទេដឹងថាទីក្រុងសវណ្ណភូមិនៅខាងបោះសាយនឹងដឹងដែរអត់ទេគាត់ហេអឡូវគេអាចដឹងបានព្រោះហេតុអី ហើយដល់បញ្ញាថានៅបោះសាយខ្ញុំនិយាយបន្តិចនៅក្នុងមហាសាករាជ 561អ្វីដែលជារឿងសំខាន់គឺពឹងលើឯកសារណាលោកជំនួបបាទឯកសារនេះគឺជារឿងសំខាន់ទៅលើការសិក្សាបែបអាកាដេមិកមិនថានៅក្នុងប្រទេសណាស្រុកណាទេគេយកទៅលើឯកសារយូង ហើយឯកសារយោងដែលសំខាន់បំផុតទៅលើសិលាចារឹកដែលបានកត់ត្រាទុកដូច្នេះខ្មែរយើងដែលហ៊ានអះអាងថាយើងជាសវណ្ណភូមិហើយទឹកដីសវណ្ណភូមិយើងនៅក្នុងស្រុកបោះសែតដែលយើងមានសិលាចារឹកសិលាចារឹកនឹងឯងត្រូវបានកប់នៅក្នុងដីយ៉ាងជ្រៅនៅក្នុងនឹងស្រាប់តែព្រះសង្ឃលោកនំគ្នាទៅកសាងធ្វើវត្តទៅធ្វើវត្តនៅវត្តហ្នឹងគឺ គេហៅតតគ្នាថាទួលស្ដេចគង់ពាក្យហ្នឹងរាប់ពាន់ឆ្នាំនៅហៅចឹងថាទួលស្ដេចគង់ទួលស្ដេចគង់ព្រោះមិនដឹងថាស្ដេចណាគង់ទេប៉ុន្តែអ្នកស្រុកអ្នកភូមិនៅចិត្តតំបន់ហ្នឹងហៅកន្លែងហ្នឹងឯងថាទួលស្ដេចគង់ទួលស្ដេចគង់គេហៅតែអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងស្រាប់ទៅលោកទៅកសាងជីវត្តជីអីហើយទៅស្រាប់តែប្រមាណឆ្នាំហ្នឹងលោកធ្វើវិហារបោះពេលធ្វើវិហារជីនៅទួលនឹងទៅប៉ះចំថ្មសិលាចារឹក ឡើងធំស្អាតទៅសេះអសរខ្មែរយើងដោយប្រើពីសាស្លោកសំស្ក្រឹតស្លោកសំស្ក្រឹតដែលសិលាចារឹកនឹងទៅសេះនៅក្នុងឆ្នាំមហាសករាជ535ត្រូវនឹងគ្រិស្តសករាជ633ចាំទេបងប្អូននេះណាចាំថាមហាសករាជ535ត្រូវនឹងគ្រិស្តសករាជ635បាទបញ្ជាក់ថាព្រះបាទស្រី อีสานวรมันที่1ព្រះអង្គជាស្ដេចលើកំពូលនៃសមន្តរាជដែលព្រះអង្គគ្រប់គ្រងនៅលើដែនដីសវណ្ណភូមិរហូតដល់ទៅច្រាំងនៃសមុទ្រអញ្ចឹងនៅក្នុងសាលាចារឹកដែលជាភាសាសំស្ក្រឹតប៉ុន្តែរសីអសរខ្មែរដែរអសរខ្មែរយើងបដើមគេហៅអសរចម្លងពីបាលាវៈឥណ្ឌាត្បូងណា គឺមានឯកសារអំណះណាស់ត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងដោយសារការជីកទៅធ្វើវិហារហ្នឹងដែលជីកធ្វើវិហារហ្នឹងយើងបានសិលាចារឹកនឹងមកហើយសពថ្ងៃគឺគេធ្វើចម្លងដាក់នៅនឹងវត្តស្ដេចគង់ហ្នឹងទៅក្នុងស្រុកបោះសែកហ្នឹងហើយសិលាចារឹកគេចម្លងហ្នឹងគេធ្វើដាក់នៅក្នុងអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងមានថ្មមានប្រាសាទមានអីសពគ្រប់ប្រការហ្នឹងបានលោកជីកធ្វើវិហារហ្នឹងឯងបានយើងអញ្ចឹងឯកសារនេះដែលមានពាក្យថាសវណ្ណភូមិ ដែលមានពាក្យថាសវណ្ណភូមិដែលគេយកជាផ្លូវការនៅលើប្រវត្តិសាស្ត្រពិភពលោកគេយកទៅលើឯកសារនឹងឯងដែលតម្រូវតាមប្រព័ន្ធនៃការសាសនាថាទឹកដីនេះរបស់ប្រទេសខ្មែរនេះពិតជាទឹកដីសវណ្ណភូមិមែនតែគេពាក្យសវណ្ណភូមិយើងហៅតាមគម្ពីរសមន្តបាសាទការរបស់អ្នកលង្ការរសីទេរបស់ព្រះពុទ្ធឃោសាចារ្យទេដែលថាបញ្ជូនព្រះសោណត្តរៈឧត្តរត្តរៈទៅកាន់សវណ្ណភូមិអញ្ចឹងគឺគេនាំគ្នានៅដំណើរថាតើសវណ្ណភូមិនៅកោះជ្វា នៅកោះជ្វាឬនៅកោះបាលីឬចឹងកោះសុមត្រាឬសវណ្ណភូមិនៅភូមិរឺសវណ្ណភូមិនៅថៃឬប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងអាចយកឈ្នះគេដោយសារមានសិលាចារឹករបស់យើងចារនៅក្នុងមហាសករាជ533ក្នុងសម័យរជ្ជកាលស្ដេចស្រីអ៊ីសានវរ្ម័នទី1ដែលយើងនិយាយថាដែនដីរបស់យើងជាសវណ្ណភូមិ អញ្ចឹងបានខ្ញុំជម្រាបថាសវណ្ណភូមិរបស់យើងពិតប្រាកដនៅស្រុកបោះសាយហ្នឹងហើយមានឱកាសខ្ញុំជឿទៅមើលតំបន់វត្តស្ដេចគង់ជីកតិចទៀតទៅមានភ្នំស្អាតណាស់
phnom quat chum vinh sát đầm bon nâng sát lo là ai chi đầm bon thì còng khmai bồ ran thì còng khmai bồ ran hay chụp địa tương chỉ mùi nâng sách say isan bồ man thì mùi nâng và nâng sông chỉ đẹp chun đã Phật Phật Sa Na tập an về chun mực sọc khmai phnom quat sạc lại pi rơi sam sập rám và hốt Phật Phật Sa Na đại mực đầm bốn chia Phật Phật Sa Na bài thề ở Việt Nam ta khi nhóm này dây tập bài thề ở Việt Nam giống mấy Phật Phật Sa Na khăm ai chỉ mùi nồng mòn ấy chỉ Phật Phật Sa Na chỉ mùi khné khăm ai nồng mòn ấy cái thằng bồ phù chỉ mùi khné mòn nồng khăm ai nữa chẳng bàn mòn nồng khăm ai sốt thô đôi khné còn tại bài chập bòn ấy mòn khai sải an ở chành sải thì ô tô họ thay dương sốt miễn tại khăm ai nồng mòn té đại sốt đôi khné cả ông bị nâng lang ca sốt sến không miễn sốt sến anh đi sến cứ ở thò lang cá cứ đập phạ cả vá hay thay cũng phạ cả vá đấy phong mía cũng phạ cả vá đấy dương phạ cả ví á tệ về sau phạ cả ví á đào về thay itp su phạ cả vá arhang á phần tết hôm nay đừng mòn đi sâu đôi khi sâu đừng mệt dương sốt itp về sau phạ cả ví arhang samma samputho vijja charana sampanno sukato loka vitu anuttaro parisatema sarathe sattha te vamanu sanang putho phạ cả ví tệ đào về mòn vì khoan bát dậy cái sôn chè ít tối phối sầu phép cơ vi a ra hóng sa ma sa mput thô vạch chía chả ra nạ xong phần nó sâu kẹo táo lô cạ vị tú a nốt tà ráo bà rệ sạ thạm bà rệ sạ tém mà sa ra thôi sạ thá tê vạ mô nụ sa nóng put thô phép cơ vi tội tội áp chân dễ để mòn hai bờ sân ăn hàng xa và tây hai ta chỉ cần hàng xa và đây hàng xa và tây mòn hai hàng xa và tỏi ai buộc nhom xa chân châu rob an như chơi mùi mòn nó miền mật hẹ miền ấy chơi lô ca muốn chúng ta thưa cả thân và kênh từ mòn á hai mòn như sốt thô bài mòn này dướng dướng từ cả thân tới mòn sốt mòn cả rồi nói cho mặt ta cô sơ lên nó dọn tàu sân tàu tội tội bồi giúp rùa kê này sốt chung như tới hãy đáp với sốt bột thang môn mến sốt đôi dương đi bột thông xa ra nông kê cha môi thom mong xa ra nông kê cha môi xong không xa ra nông kê cha môi tụi tì dám bòi nà tụi tì dám bòi tiệt nâng môn sốt chân này xa phụ môn hay nâng khám ai dư sốt thô đôi khí nịa bần thái kê răn đê môn lấy vi bắt dễ nâng mấy chùm nâng bắt vì giờ mày nà mới dùng đằng thế chân đôn ta bò dương vì muốn dương cánh Phật Phật Sa Na rập rơi chân nằm rồi hốt đo cơ rơi một tiết chương bàn tự tu dựng Phật Phật Sa Na bài này cài xên chiêm hệ xa xa cả này cài cơ nông xa máy nó cơ phân nông dựng bàn tự tu dựng Phật Sa Na nâng cứ cái hơi xa thạ vỡ rẻ chẳng đo bê xa máy mò kháng mốc chương cơ bàn dựng tự tu dựng Phật Phật Sa Na này cài vạch trả diễn đại sọc sai tăng ẩm bí mặc âm pi thì cầm hít ra bờ, đừng sợ không ai vẫn miết cầm pi tầm khăn, thì cầm mũi chim hít ra bờ, đại chỉ thì cầm rồi nó bờ thì cầm thấm cứ chỉ thì cầm giả sao ta ra bờ, giả sao ta ra bờ cứ đừng cờ vọt giờ nữa, chỉ thì cầm giả sao ta ra bờ, nhưng chẳng nơi pe đã làm hạt sạt sỏi riết, miết nằm nọ sạt lá cứ mò âm pi hít ra bờ, hít ra bờ ai được nông đầm văn bẩn tiền mình cháy rư co đầm văn đầm bòn khẹt bùi rắm sầu riêng này nâng nó chật chật nâng đầm bòn nâng chim hết tạp bò rã chăng pu đầm bò bò dương chân mau bị nâng miến miến sập bò dương máu đôi chia bà ba thần tạp bò man chi bò bay đa ba chi man tìm bắn lấy lục chi sập mở cầm pi hết tạp bò rã thế sai sầu riêng bò man tìm pi ấy cầm hết tạp bò rã ấy pu nâng hết tạp bò rã nâng cứ chỉ nhận căn Phật Sasana còn thái Phật Sasana này cái vậy trở diện chúng ta cái vật chất diễn chi này cái prapratalam muốn akum kiệt tha hay chi prapratasana để trở ban lướt đầm cái không samay rabosai chay bramanti brampi chay manti brampi bảo ông mình căn sasana priem thế bảo ông căn sasana hindu brahman sasana thế nếu không sakal vi lai pi để bảo ông ban bằng cao lớn sakal vi lai ti muối để dương nơi bá sát tập prum để miên chư muda sakal vi lai đi chợ vi hí để miên bá song rob pon mơ nong để sắc sa đền sốt miên bỏ sát hai nơi bà sát tập trung để ánh lộ bàn có sàn lá đầm bây ở tự phai bình miệt đà rồi bỏ lố đại bình miệt đà bỏ lố có chi phụ phung rồi bỏ sát đạch hạ ra xa vào mặt chỉ còn sát đạch đấy bình niên cho đà mình ý
hay bởi bây đá bởi lúc cứ chỉ sạch mà cầm bì thật mê thật bởi rạc hay chỉ sát mà cực cơ nơi giả sao tạ bởi rạc cứ bởi bạc thân tạ bởi mạnh. Nhưng được bê đáy bởi ông bàn cực cơ nơi chỉ sạch nông bởi chôn hà chiến bởi ông bài rịp chấm sở có bởi cháy đô là bấy để chỉ sở có bởi cháy bút sạch ná hay mình riêng chọc tạ tơ nâng cấp buôn khăn nạt hốt đơ vết nơi khăn nông đáy cầm bì vết của kì mình cháu nơi khăn nông trung ban đan bông bích dạng tròn rộp mền cọp bông bích ở lưới để dựng tên và sao và khánh cái bảo bảo á anh sẽ thật bông bích bọc mày và đàn ở tam cái bích bị đau mất cái mày dựng nơi đập bọn nó mình nghe giờ thì cứ miền phụ xìm cục cái giờ tới hay mi nâng bích mùi chùm luôn từ ban oh nâng trong năm mà bông mùi rồi sai chi anh ta phụ bà răng nâng phụ à là mong mà cho đào bà mô giờ bị bà sát nâng hay cái thọt ai cả ra tục ta kì kì từ một bộ môn học bây giờ lâu lâu nâng tệ mình men chỉ nít đấy làm bộ môn rồi sai chiên nâng cô một bộ môn phí và sát bạc hành dựng đại chứng và sát bạc hành chia sẻ con như lại là bay là bộ Phật tử sát na đại chúng một thân nẹt gren nẹt gren chia sẻ con như lại nẹt gren đại nông nông miền Phật tử sát na dương là bay đại miền bình niên anh trạng thì vì ấy lúc chia sẻ tra cha bậc liên sang rất ai bắt chỉ mang tiền bảo ông cứ chia Phật tử sát sân đất hay miền tầm nẹt tầm nương Phật tử sát từ nơi càng lăng cá hầu đi chợ cừu bọn muối ban miền chập thân bản đất mà cầm pi bờ tây phong mì màu pi phu cà máu cứ đi chợ cừu bờ bát chỉ mang tìm phật đại chứng sau mai ra chợ bát chỉ mang tìm phật căn bờ Phật tử sát sanh đại tái chi bờ Phật tử sát sanh vẹn giờ đại diện mình miền bờ Phật tử sanh bài thế là việt đi dương phải cho bọn đây chứng đã càng cười mà tiếc sai bờ Phật tử sát sanh bài vẹn giờ đại diện xóm chỉ muối nâng bờ Phật tử sát sanh thế là việt tham ai dương có cái bờ Phật tử sát sanh này cái tham ai muối chi này cái sai giờ sa nếu cái sai sai này ai đại cam ai dân khơi yuan cu yuan miền nam mô phật thi dạ miền kiệt tha miền này ai bắt sâu đôi thô là lớp kiệt sâu mình đâu bắt mà phật tử côn ạ sang mà sâu lâu ạ bộ xạ phù phe sang mà thiệp bộ cái gì ba a ba mẹ chỗ ba ti mẹ sang ăn khẩu như thế à nâng phật tử sa sơn đại miền bồ mạnh sa sơn đại tại phật tử sa sơn bài nếu cái sai sai chỗ nào dân từ mưa khơi yuan nó khơi miền ruộng khang lơ cơ lơ nâng ấy rút của Phật chân ai dương khách ý để chia cắt tạ ra xa xa tế hành cho tao rút thị năng nâng nâng sạch tay chia bài Phật xa xa tạng anh chẳng cứ Phật xa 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 bài mũi đại cao nơi xa rộng mai dương mình bên nôm chô mò phí lãng ca phí ẩn đìa phí phùm mì tế bọn nó cao xa rộng mai thêm đó chia này cái Phật xa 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 bàn sọc xa chô tự krong ai dụt chia từ xưa mà nó không ai chắc bạn những khi miền duan trở mẹ so nẹ duan tem bay mười bay miền kiệt tha ở hậu đạo ở hậu đạo lớp bậc cao đã so mua chứ so nơ mua chứ chỉ miền nơ chắc chân chỉ là mua một thì vậy chứ cái chập đàm là bạn tham ăn phần tục càng chia tăng sẽ chập đàm số à đúng là bạn tham ăn phần tục càng chia tăng cho một cơn tụt thì giang toàn là mê về chạ thời chế mất à tạ thì giang phần tục càng chia vậy xây chế mất chạ tụt thăng ăn sao mà bằng phanh chạ mang sẽ là sang chia tăng nẹ cả họ tệ sao bộ cho bậc cao chín nè, nhưng chẳng được cái nông nước cái chập đam thế, phần tụ e càng sang quan thăng anh chẳng thấy anh nước cho mình bên chỉ cứ ôm am thế, phần tái dương nè sắc xa bài academy dương vui được không? Nhưng chẳng, phần chỉ chôn thay mùi chùm nuôn, lực vui thả, duan cả tha, rưu bị thi sạp xin xin này sâu nâng chi là bộ phụng mạnh sạc xa nâng mẹn thế, chi bà bốt tà sạc xa nị cài xa xa xa. จ้ะประสันบ่าชีพระพุทธศาสนาในกายไสยศาสตร์จ้ะบ่าประสังลูกฝืนจังกัจจานจังถ้าเต้พระพุทธจิมจ้าพระองค์ทรงห้ามขวดมันเอาไปโกสังเรียนนักเดรัจฉานวิชีเต้ปนแต่กระหัวอัดมีนตอกข้อครองเรือนนึงเต้กระหัวอัดมีนตอกข้อครองเรือนนึงเต้ประสันบ่ายืนชื่อยืนประกาศจิตรกาประธานบ่ายืนชื่อยืนประกาศจิตรกาประธานไปเนี่ยฟิยะ ไปวิยาสกสกจะตึกพักที่นอลพักไอ้แม่นตึกพักเต้ตัวที่ยังไอ้ครูนึงเป็นปัญหาชื่อไอ้ยังพักไอ้บูโปรเฟนนึงตั้งแต่บำบัดชื่อจงจับไปตอนเช้านั่นนะยังอุตโธทับประสันไปยังไปเทิมปืนได้ยังหรือก็เป็นปัญหาคือยังตระกาบจีบ่าตระกาคาปีครูจะได้ยังยังก็หัวอัดเป็นตัวข้อของเรื่องนึงเด้ปุตตะปัญญาพระองค์ห้ามมันเอาไปเข้าถือครูถือหมอถือแปะถือสุนอันนั้นเรื่องพระพิฆาตสัง hai bữa sân một lúc thứ anh đang riêng tôi bỏ lốc được con rửa bắt đấy, phổ biến hàm khoảng phần thái này cài sai giờ sáng này, chi này cài mua để cài năng năng sọc máy,
Nikai nâng ai đầy rút nơi chỉ mươi bà sáng. Đại bà sáng cú yuan chú gà tha, cú vị trí ấy là hốt đó tha. Miền môn khá cả hai tay chi mà ha, ốt ca bê miền môn bằng băng ca anh băng ấy là hốt đó miền môn chi khá. Kế sốt lòng nhân tư ca tư chú cha tâm rây ca tư chú khám mông ca tư ấy miền thật hả. Vị trí khá kê sốt chê à, đọc sao kích chính kích cục chính với ấy. Vị trí khá kê banh mần mất, đã xa kê lia chỉ mươi nâng thân nam bơ ca bê mấy. À nâng, tiếng ở nâng cư chi ព្រះពុទ្ធសាសនាដែរតែព្រះពុទ្ធសាសនានិកាយសាយសាអញ្ចឹងកាលណានិកាយសាយសាយើងមើលសត្រាគេចាប់ដើមឡើងគេសូត្របតមង្គពន្ទុកង្គាតាំងថាពន្ទុបតមង្គពន្ទុកង្គាតាំងអញ្ចឹងពុទ្ធសាសនាស្រុកយើងសពថ្ងៃនេះយើងហៅថាថេរវាទប៉ុន្តែព្រះថេរវាទនៅតិចណាភិកច្រើនជានិកាយព្រះពុទ្ធសាសនាសាយសាអញ្ចឹងបានជានៅក្នុងសាសនាហិណ្ឌូចូលចិត្តប្រកណាត់បែបអតិក្រូច ຈັ່ງບານໂລກມະຫານິກາຍພິຈາລະນໂລກໂຈຈັດຕຶກໂກຍໄດ້ສາໄດ້ສາໂລກຊິນິກາຍພາສາຍສາສນິກາຍໃບມຸນວິຊາການໄຊສາໂຈຈັດປະຕຶກໂກຍອັນນັ້ນມາປີຮິນດູຮິນດູເກປູນະບູຮິນດູເກຈັ່ງໃດໃຫ້ດະບູຮິນດູບັງກາດລ້າງໄດ້ອະຕິສັງກະຣາຈາທີ່ມີດຶກນໍາຂອງຮິນດູໃນក្នុងສາສະໜາກະປີເວດຈັ່ງບານຖ້າເຈິງສັບງ່າຍຈະລ້ອມຈະບອລອໍປົນໄດ້ໃນក្នុងປະທີມົງກົນການ វិធីមង្គលខ្មែរការបើយើងសង្ឃឹមយើងមានការបវលបវលជើងប្រើសាសនាទាំងពីរបបលជាតំណាងរបស់ពិសេសរបស់ប្រម៉ែឧមាហើយទៀនដែលដាក់លើបបលជាតំណាងពិសេសនៃព្រះសេវៈដើម្បីជាសិរីសួស្តីហើយជើងមានមលូដើម្បីគេរៀបចំមលូនឹងដើម្បីផ្លុំផ្សែងឲ្យកុំប្រោះ កូនស្រីមានស្រីស្រីហើយគេបវលបពលនៅក្នុងបវលបពលលាយពុទ្ធសាសនាយ៉ាងម៉េចអរបៀបបពលហ្នឹងគេជាសាសនាព្រាហ្មណ៍ទេអដាក់បពលទៅលើហ្នឹងប៉ុន្តែដល់ពេលសូត្រធម៌ចយន្តតោពោទិយាមូលេសកយានឹងពុទ្ធសាសនាឃើញទេហើយស្រាប់តែដល់ពេលនេះទៅគេប្រើមលូមលូពីដើមដល់គេបវលបពលគេប្រើមលូ16សិលឹកហេតុអី គឺគេសំដៅទៅលើវិញ្ញាណនៅក្នុងពុទ្ធសាសនានិកាយវជ្រយានគេយល់ថាសត្វមានអន្តរភពនៅពេលដែលមនុស្សយើងស្លាប់ទៅមានសត្វដែលនៅក្នុងអន្តរភពរងចាំកើតទៀតជាអាសត្វក្នុងអន្តរភពនេះឯងដែលគេថាជាសំភវេសីជាសត្វកំពុងស្វែងរកទីកើតនៅក្នុងនិកាយវជ្រយានណាអញ្ចឹងគេប្រើមលូ 16 សិលឹកសំដៅទៅលើឲ្យយើងមានសតិស្មារតីល្អអញ្ចឹងនៅពេលគេសូត្រគេសូត្រ19ចប់ cái số 14 chọc hay cái ai đây và bốn đằng pi đằng ấy hất lăn mà lưu xa lăn cái phong bình châu tới cái cao dưới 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 nhưng cái số cao dưới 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 cái số đấy cái mình số thọ ấy cái số thọ bánh chạm mì rê chân nô nê thọ bốt tô xăm bốt tư mụt tâm ao chạm tổ sạch chăng bà ca xê xê thọ mà chạm căng bọt tì dị ê tên là sạch chạm chân á sau thế hào tư tạp bà tiền nét bà bốt chân mì á bà ăn chân mì hay bà ăn bàn ta đừng đồ bà xã á chẳng xong mà nè nâng miên chuộc miên cháy á nè ai ai công pro con giấy ta tu hạt khăn nè à mà lưu xa lạ nó bị chỗ tới à sạc mà lưu nâng hay rồi đấy sật thị cạnh trang sật thị cảm mang sật thị cả rạy tật thạ cả tao sật thị tê chơi chơi vô nơi trang sật thị liệp hồn nèo ron tà năng sạp vẹn cảm mang sật thị tê sạp sật thị vẹn tê nâng mới nhận rưu cầu sư bê khá là tất cái sốt xe rò mê bụt tà tê vánh chạ nẹ liệt đê pra mạ tê vạ tà hạ tê chăn ở căng chê vẹt thuy hạ tê pra mê sô ra bà tê vẹt sổ căng chê vẹt sạp bà kà mát và sứt tì tê phá lòng mọi chữ hình chăng bà bàl bì chì pro mạnh sá sá bèn chì mùi nâng chì mùi nâng dừng lì chì mùi nâng tiên nâng chì bà pro mạnh sá sá bàn đà vừa thi sốt sốt bút sá sá dâng bì lì tân phì không bà thi bòn
cái vị thị bón đồn ta chẳng là lời gọi ngay dừng lý cho mà căn Phật Sơn Nam bắt ở cái đất cá tây Phật Sơn Nam còn là sao ta nơi ta nung nè nung làm nang chẳng đôi bò chẳng làm nang sát na phím nó sao ta pi nó sao bò lần tiền tới đào về thọ sốt thọ thọ Phật Sơn Nam anh nó nghĩ chẳng ngày bà em miền ấy xả xu tiền bạc bà chính khơi thà pe về lìa dưng co tràn nè hãy sắp tới đôi chi mình chọn chọn á đi giá ai nhóm co sừng khâm thà tu sơn này cái chôn của phong đại trụ chật đất ở rong cho mùi lục lưu thoáng miền non miền tên bà cứ thà cả bọ sài bọ lục lưu nó ra đôi tật hố bà nhóm cất thà lục lưu bọ sài mặc hai co mình on này bực bẹ phồn tên nâng chôm đẹp đằng nông Phật Sa Sơn na nông Prom Mang Sa Sơn na này cứ thà mình on đây bận đại đại sa đại cam bị thi dưng miền bề cầm nót ba phần ba miền ở cả lực cầu tiết cam bị thi dương nằm chơi lực cầu theo miền nón màu bọ sải cơ đôi chỉ chạy rụm lệ nơi chúng này đang để lực cầu miền bẹ pon tại nâng bẹ pon ở sa sơn bẹ pon tại nâng Prom Mang Sa Sơn bẹ pon tại nâng ca sải chiều tròn tròn nơi cầm pi bốn chập bập môi chấm đôn tiết đại lực cầu miền đó nè cả nhà bây giờ và chẳng cam bị thi dương có sôm sẹ trầm này cho hơi dương có mình lệch đòn mà cha ôn thầm cam bị thi phòng đáy để tay để ôn thầm nơi cam bị thi dương chỉ riêng rồi sập đá phòng đáy tức là thầm thiệt bạn tung ngon bao quanh đáy sao thiệt lại sòng khăn sòng khắn cà phê sọc phết trắng để xa lồng nâng sòng phết chim nâng cầm đặt thiệt có bay hạ hậu đo bản bơ chặt bằng buồn thầm ơi sọc phết rồi không nên chiêng quay bị thong thiệt đây có mang liền bắt bao cây hạ than liền trong hôn sòng bắt mua đoạn lại real estate lúc mẹ con tay tinh đây không mùi lỗ nâng tu ban bạn trong nôn bản bay rồi là không mùi khè trong nôn đọc pi khè phong sòng bắt một mà rồng vp thong thiệt bố thân nặng kia bữa tập phong không ai đồng bông cây bông ở phải lắp tai mà rồng cùng môn chụp bòn xong pi mà rồng thong thiệt ngồi rồi phe rồi khơi nó tập phong giang cho bạn trầm mũi sắp ra VP thông chiệt bỏ phục đi xong rõ nâng sốc thiệt miễn lộ tam pha mà rứ có mong tam đây thu sắp nâng phết bạn tiếc hãy văn miễn ai văn rõ rôi mục đôi chia sử nghiệp bằng tiện anh ấy cả rồi bọc bà bạc rồi có đôi con độc hiệp nâng đồng lại xóm rùm chôn mơ không khí có mong ai văn chắp VP mục lãng free đặc chung mà phê bạn khét công chàng hơi chỉ trong khóa như ta lực vui mình bị bệnh đến đầm bây ở đăng chân bọc ổn và xong ổ bộ côn xong ổ côn chia chẳng cần đến sông thay mà còn chụp đại mình bên đi đại bàn này chuyện trong và cả nhà chụp bạc mới chụp luôn sông chỉ ở còn nữa chụp bộ lô chụp nô ở còn chụp cái nhà phi gia nâng xã cà rây tầng ở hay chụp riệp bông bồn tầng ở tham bồn tầng chứ ở vậy cả đó sông ở miền đông vị trà là nành nhiên miền bản nhà nó cũng ở chứ đại khoa bản nhà sập ngày đi miền nè phu nè phơ nè bao nè pra nè khắc cầu bậc ca khôn nè chỉ press ai tư nè khắc bậc ca thay chỉ press a mét tây tư nè khắc bậc ca thà rum chỉ chẳng ai chỉ ai chẳng tư nè khắc thì bậc ca thay chỉ kêu tư lũ bậc thọ xạ sệt ai chẳng tư bậc ca thơ kêu thơ ấy bút ấy ấy giọng ấy bố nè chẳng xong mới bong ôn nhưng mình thay thế đứng chụp đứa chỉ sệt sợi phết này bậc quân niệm nè được đồng chụp bắp và bao dương nữa nè chụp bao dương được đồng bờ tây dương tranh chụp bắp được đồng rót thầm một nỗi bờ Phật Sơn Na chia Sơn Na bờ rót chia Sơn Na bờ chiết phần tai xem ra bị chia chân lục miên chụp nứa ấy gật ai anh chi chụp nứa bờ sấp sợi phết đây chụp nứa bây giờ cọt chưa từ lơ cặp bay thà chỉ bẹ cọt có chưa tới phần tai xem ai bom pháo đừng ót phơ vây mũi chưa vây mũi ở miên bản nhà nè ở sập ngày đi cái dương khơi thà mục cơ bò này cả bằng cả tam online phương chỉ kêu phương ấy nâng về bị trả ơn là hao trả ơn mình tên sao tập phút sao tập ấy ấy nâng về ấy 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 thế hay sao máy đấy chi sao máy bị chạy cả bị chi nó dương miền computer dương miền tour là sao ấy dương từ miền bản nhà chưa sầm tô nó về các cái còn thà lũ say mua cắt hồng xoay ấy cắt trong cắt ấy chứ nó phải áo bọc cạnh bọc cân rọp phòn rọp mơn nè khi mình mẹ mình áo bông ôn chưa phân xâm bông ôn giữa tờ tờ đi vì cha là nà phòng môn đừng chưa ở vầy thấy phương ở vầy từng ở dương tờ kết nè tờ kết mình không xâm ái cao này hãy trong này ai bảo phút sạch sá bông ôn mình hư xâm ái cao đây xâm bông ôn của rốt bảo tế bạc tớ chỉ sạch sá nó mất nó sẵn tập hiếp chỉ sạch sá bảo cộp đại á hằng xá hãy bảo phút sạch sá để bông ôn bảo tế bạc nâng ai chi phải cháy hủ rì phót chạm tục cực dàng chân bình bình chọc xong và kênh bọn xong chút bọn trong ơ đó là tì có và tì cả rì giả cả rì bọn bọn xong và cóp đại dụ và nạ xong khá và lẹ cầm bấy kênh kênh lõi xong ạ nó mô tình ni xa thục ba xong ơ côn chung phù hoạt tâm miên đó khá phung khá phù hoạt lục rù đại bàn bọn đó kênh đại dụ nơi khá nông xa bà đà ni phong đài
và hai cam vị thi dân nhóm cơ sôm thay dòng nọ côn đo tu sanh lịch chôn đại trong này pe về lia tam đan cam vị thi dân nhóm tăng vị đam và hốt đo ti bình chọn và person và lúc nè miền rừng đại trong chạy rầm lệ tam rịa cam vị thi ri tre rụt thốt sôm chơi lúc nè thưa ca tụng nè tâm nong một căn phê ple ca độ bọt đại mẫn mệt đi bà. Sắm rập lúc nè miền lầm nong trong sắp sai nơi phải lập phơi rửa sạch bàn mề ní lúc nè ai thưa ca tụng nè tâm nong một căn phê đại mẫn mệt đi bà thế này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Sốm ở cồn, sốm chung rượp lìa, rìa trầy xua sợ đầy. ធម្មជាតិបាត់ទុំមួយវងកោពេញដោយសារធាតុរ៉ែសំខាន់ៗការពារសុខភាពឆ្អឹងរក្សាលំនឹងសម្ពាធឈាមនិងកម្រិតជាតិស្ករបេះហាររហូតដល់7.9%ធ្វើឲ្យសុខភាពល្អក្មេងជាងវ័យពី VP ធម្មជាតិប្រភពនៃសម្រាប់នឹងសុខភាពមានលោកតាមហ្វាម៉ាឬកំងតាមដៃទ្រុសាប់នឹងភេទបានអ្នកអីវ៉ាន់មានអីវ៉ាន់រាប់រយមុខដូចជាសម្លៀកបំពាក់អាមេរិកាប្រកបប្រើប្រាស់ប្រកបដោយគុណភាពនិងតម្លៃសមរម្យចូលមើលក្នុងភេទកំងអីវ៉ាន់ចាប់ពី2មុខឡើងហ្វ្រីដឹកជូន20%ក្រោម